le mai so kasi le Facebook la so ako ele manatu lea sauia sei tula mua a o se temi fo'i e lo toi mamao ona o mato pa ia tule i se nganga whaaloalo e whaafeiroa i lo tō pa ia Samoa. Ai ona ua tātou tu vai mai fo'i taimi o tāpua inga i le tua i le afiafi. E le manatu tātou tāpā ia tūlea i te tā. Se o tātou pa e le no whaali o lo tātou tua silisili ese. Ia, ma whaise tātou whaingalotu. Na tātou whai me whasolo ai lea e pe o pōkalame Suefuaina i le nei aso. Tātou tāpo ia tu le tua i se vi inga o te pena mo le whaingalotu o le nei fiafi. E vi ia lama lau pule le tua. A wa lama lea i mea uma. O no mātou whaafitai ai lea i lau fio. Whaafitai a wau Manuia, whaiva sa whengai mau tangata i le nei aso. Au noa moni pōponga. E ui lau fwoi nā la whai mai le lau te lenga o lau whanau i whanoanoanga. Nisi ua a mia e le maliu ma le whainga malanga le maliu mareoti. Tu mawai pēa lea o lo mātou talitonu i lau fio. Awa e le i whaia fua lava e lau fio i ungo mātou aso.
Nā tili oli ai leo mātou loto ma o mātou whaafteia oe le tamai lou le tu la wha i o i mātou. E wia ai no mātou sa i le ali ie o no whaanoanoanga. Ma peise i e whapena ai manatu o le tangata i no watu ua le mafutanga. E pita iane. O lo mātou woti, o lo mātou manuia lea. Ina ua o mātou mautinoa. O lo mātou la sanga lea. Mātou te uru whale atu ai i le o la fau e ta pena mo i mātou. O na o mātou toi whapea ne ai lea lea li e. E ao lava lau puli mea uma. Whaaftai le tamai awa o le malosi ma le whaatonu ina o mātou manatu ma o mātou mawhauwhau na o mātou ngalue i nai tiu te whai o le nei aso. O mea we te pena mo i mātou. Mātou whaaftai le li e. Ona ua e au au ina i mātou. Ina i au mātou. Momoli atu ia te oe. Mea mātou te vai vai ai. Awane i muta la mātou tau mawhai le li e i mea o mātou mautinoa. Wale au i ai lo mātou malosi a wawhauta. E le ai lava lea mo i mātou. Wana o la ua fio lava mātou te tapatu i ai le li e o na whaawawina i lava lea o la mātou wholaunga. Ina ua e whaasino ala ia i mātou. Ina ua e whaatonu ina o mātou langona manatu. E toe tapena ai lo mātou rumana i le li e a o mātou iai le nei lalolangi le tumau. Mātou talo le li e whaaftaia la ua fio. Ona o lau whaasoa e so se ala ua pale ai lau whanau. Wa e Manuia ina ai i mātou umalava i lo walopele o Yesu Keriso. O le so tanga lea na e ta pena ina ia mawhai ai o na toe so o la tātou mawhutanga le li ie. Wa vea lava o ia matau langa tongi ola mo i mātou ona ua ngasala i mātou. Ele ta mai. Alia mai lo mātou loto whaaftai atu i atoe. E me se o mātou loto e vivi i la ua fio no loa lofa. Ona ole ano ai ma le tāua o lo whaatonu mai ia i mātou. E ala i le ngā luenga whai a lo nganga pa ia. Whaaftai to mai. Mātou momoli atu i la ua fio le li ia o mātou manao. Le atua whaamole mole. Se ia e whaasa alotoina i mātou i nono tanga le li o le larolangi. Se ia e amaia ia i mātou le malama ia i le li i lau whaalotanga na ala ia ke riso. Le ua toi whaanau wina ai i mātou. Ina ua e whinangalo le li i. E mātou te talia la ua fio e a vea mō mātou tua. Ia ona e sila alofa mai lea ia i mātou. Ola mātou salamo, mala mātou whaatua atu i la ua fio. E te tongi o laina ai i mātou ina ua ato toa ia ke wisolo mātou whaola. Amole mole le li e. Kalia mai la mātou i whonga. Kalia mai lau whanau le li e au mātou iai whai ui unga o i tūlā o le nei aso. E whai ua mawhatia o na upoponga o le mori mreo tim whanoanoanga. Whamore mole se ea e whaasaolotoina i mātou umalava. I ea langona mawhatia ona o le soifuang nei. Mātou wole i ato eina i e whaamawhanaina lau whanau. O la mātou iai fo i le nei vai tau o le lalolangi vevesi. Whaamole mole le tamai. Se ia e whaasino mai ia i mātou. Ma ia e o atili mai ia i mātou. Ala e mawhai ai o na mā ia i mātou manoa ia vaenga i lo mātou wola. A ia o mātou tau mawhai le li e. Ina ia o mātou whaamua ina pea. Lo mātou sa ili atu i lau fio maloa lofa. Talia mai la mātou i whonga. Ma ia e lofangia i tūla whai ui uole nei aso. Mātou wala au ia te oile to mai. Ona
o a leu ma me o se ai I mātou I luma o lau fio ma lau sila whanga mamana. Wha mole mole le tamai wha mangalo I mātou. Pe ao mātou tau lau pa ia ma lau malu le li. Ia awala vai na o fua o mātou lau mutu. A ia ngoto I foi tutonu o mātou loto le li. O lo filo pea ma lau fio ma lo fatu noa I tutonu ia I mātou. E te le tu una ai mātou ina ia whanu. Lo mātou tamai. Wha mole mole se ia e lo whangia lo mātou vai a mātou tautua ina lau fio mau tangata. Wha penga ina ma ia a mai au mea whainga luenga o manatu ma upu. Ina ia mawhaiona o mātou tau te tala mare manino. I le lofa o lau fio a whafonga o tangata. O ani por kalame o mātou whawhatu a wala mātou tautua I le nia fiafi. Au whatasi ma lau fio e Manuia ai mea mātou te whai. Ona o lava suafa Yesu wala atuai la mātou te talo. Wa ia vi ia I pēr lau fio le tamai nei e o le whaamagam. Amen.
Ia, tono le naua mautua tulangi le tātou tapo inga o le fiafi. Ma le tātou whanau atu. Ia ina ia malie i lana whaafonga anga a tātou talonga o a tātou pesenga na o tātou vivi ia tuai i lona suafa silisili ese. Ia a upu lava o le atunu. Ia ina ia tongi pātau le ave pe talenga le pā marifao. Ia na tātou whainga tauranga ina ia longo malie i le nia fiafi le whaafonga anga lo tātou tua. A o le nganga whaaloalo le siufonga le tae fau mātou te whaafeiloa e atuai lo tō pa ia ma lo tō mamalu tālofa lava. Tā whatolu o pa ia o lo tātou atunuu. Ia mātou te whaafeiloa e atuai le nganga whaaloalo. Le tu vai o le kalisia. Ia e lau tō whaafonga anga ma lau tō tāpo inga. Ia e tainane whai o lau tō whaiva alofia au. O lo tō li vai ai lo tātou te paurangi ina ia alofangia nganga o le atua o lo tātou tunu o Samoa ina ia sao whangai le Malolo lo tātou atua ia ma ia Suefua Manuia ma Suefua mio tonu ma Suefua mio le lei o na tangata talofa lava ia tō wheu i o tala le lei Sam whainga wā tamba ma aingo fwoi ma la tu tamba songa ya tu mo pule i tu au mala taua inga le tai ma le vao fono ti pe fo na le tu langi se sae ya e le pa tele wa so mo vai fanua fo mai tu langi sa ole masala mo ma la neon sai lua pa ir fa nga folu fa talo fa toi la nga fa lualo ya le ngata leo le fiola au na mutasi ya e le fio o ali o fatui te nane foi la va to ia talofa lava i lo tos pa ia ma lo to mamalu le tu vai o falitua ma tosi sa am to mai tai tanane foi o le lo le malosio lo tatu tunu se o le fanawiti ma lo le soifua mulia ma le langi mama ia o pa ia fa malo i tu na lua fainga malo tu to tasi sa mo tanane foi le o fainga malo fa territoria Amerika Samoa mātou te whatalofa tu le ngang whaaloalu talofa lava. O porkalame Suefuaina i le nei fiafi, ia, e pe ia o na masani ai, ia, e sa afia le Fai'oa po le tātou porkalame whalanganu, whatasi ai manisi porkalame masani ai, i e le manatu, ia, o le whaavanga wase i tu la mua. O wo foi ma pa anga ma au me mai le nei o nanga o mafta mai e fata lo fa to le nganga fa lo alo ai una o malo tia foi no dato office nei ma fa wale se le nei fiafi dato malo e pe ona auto va a mai pea o le la o ia le manatu ia o le a mataina ia ma to mua ai la dato porkalame o le sa afia fai o le nei aso ia o tō fita fonga ma fita tapu mai ia o le atunu mai moina ma fonga mai le nei au nanga ia alo mai o le aliliu le tātou porkalame pe o na whai atu o le ato mua ia i whaatanuanga o le malo fo o le nia fiafi ua lautongia mo se whaatanuanga o le nganga e mātou te whaolo le maau pea i lauto fita fonga Samoa ina ia tautuana ia o tau finangalo ina ia whaatamali ina ia whaatupu ia ma ia whaakerusiano ia pia whailava o ani tūlanga tō te whaafongaina ia i lunga o le nei whaatalitanuanga mā tō te whaaololo ma awa tuai ia ina ia momoli mai se anga whaatamali i o tō finangalo ma o tō manatu ia wale nei a fiafi ina ia i Manuia le nei whaatalitanuanga tātou vi ia i le atua i mea umalava. Ai, alo maia, ia, o le nei o le alili watu le tātou porkalame, ia le tātou malo e pe ona Suefuaina e le nei a fiafi. Mātou te whiawhia lava e wha alau i lo atu o le tātou malo e le nei a fiafi, ia o le Afioga ia Niuava eti Malolo Funefeai,
ia o se sui tau vā fuafua mo le fo le tumalo fa palota Vaisigano numero mo whainga palota o lo nei ia o leo le a Fai'oa ia tu ia alo mai ai lau whaafonga anga Samoa. E whatalo whatu le ngang whaalolo i lau fionga Niuava e tu sai o le tātou Fai'oa inga i le ni fiafi ma lo le pale i whiau ma tiute o le ni aso ma lo le whaatotoa ia ma tō te Fai'oa ia tu e le ngang whaalolo talo whalava i lau fionga Niuava. Ia te whaatalofa i atu i le awa ma le whaalolo tele ma ane le fita whaafonga fo'i o si o tātou watu nou. Ia, mai se fo'i o le whaatalofa atu i le tai fo'i o le tātou siufonga o le tai au fau. Malo le toa, malo le tau. Ia, malo fo'i le whaatotoa i tiute ma whiau manatu o le sa e alo le tima i fo'i alo le nonu. Ia i tiute ma bala uwino le nei aso. Ia lea tātou Fai'oa i malai o ami o tonu ia iling nei a fiafi e pio na tātou iai. Ia tātou whaatala noanga fo i le nei tae au i le nei a fiafi o se whaatalo whaatu. Ta mamtina mātutua i o whapea o na nopia i ma sa ili manuia fo i nā tunu e peo no to iai. Ia malo ale tapuai, malo fo i le malanga manuia. Ia o le nei o tātou Fai'oa i o se teimua fo le nei o tō whaafonga ai. Ia i se leo fo'i tau mumusu, tu mumusu. Ia o se sui mai Vaisigano numero mua. Ia malo lava le whaapale, malo fo'i le fita i tunga i tiute ma whiau. Ia. Malo whaaftai le sau no Fai'oa i fo'i lau fionga Niuava. Ia tu sai o le tātou Fai'oa inga i le nei aso. Ia, e moni ai lau sau nuanga. O lo whaafonga le tātua tunu. Ia, fita mai mua fo'i whaafonga mai. Ia, o se te mua le nei o tātua Fai'oa iai. Lea la ua mai au na e pai fo'i ia tūlanga wā le whainga tā o le tātua tunu. Ia, mo le tuai le nganga whaafitai. O Suefuaina le nei tautalatu. Ia o lo mawawalua fo'i mo le whionga le whaatonu o le ni o nanga le sunga ia tuila epa. Ia, o se teimi fo'i o le atua e se avanoa. Ia, e Fai'oa ia tuai. Ia, e tenane fo'i o ni vaenga e fiatala noa tuai ma fesiringi aila o whionga i nisi fo'i o vaenga e pe on Suefuaina. Ia, ai o whaia sau nuanga a whaafonga lo tātua tunu. Ia se i o le ua uma ona o tā whaasilsilaina ia laua fionga fo'i ma lo suafa e tenane fo'i o le tumalo e pele lo finangalo ia ua whaamoe e te tauwā mai ai awa sona suyu sufono e tono whaalanga mai o whai o le tātua tunu umalonu fo e mauta o le pāre meni. Ia ai se amai sau nuanga i se vaenga o lo soifua au ina ia te nane fo'i o ni matawhaioi na e ngā lue ai ma tautua ai lo tātua tunu. Ia tātou te amatai i tātou Fai'oa inga i le ni vaenga o le fiafi lau fionga Niuava. Ia, whaafitai, malo fo'i le soifua manuia i lo lua wa se lua. O lo o langa ia tu langa mo meo o ma. Ia sa mata mai ai le aonga tulanga lua fo'i vai taimi o tu whaatasi la aonga tulanga lua i sa tau am whangasa ma vai sala. O le aonga lea sa ina i whangasa ina fo'i vai tau. Ia, o le inana amata mai ai le o langa ao ina. E o loa le o langa i ngā tulanga o ngai le form 2 fo'i na vai tau. Ia le ua tau ni vai taimi o le ia 11. Ia ai o lo fo ile fa so longa tato malo na fa yele tula fo no fo ile to e o mayeni tamiti ya pia mali e alu sa o alu Malolo form 2 e alu do ile form 5 ina mai tau ia o ina la na nga ia ile soifua le tula nga ile o langa fo ia o nga ile tu malo ina mai tau o ina ile vai menam sa lo fa fonga mai ia ni
ia suli foi mafeo o mai nafio anga ia o inasa amatai ona au maile o lana aoina ia fa solo mai ale ia pia ia male tulanga foi o le soifua ia ona uolole o matua o tangata sa nga duai tono o langa faiaonga ia masalo fo ia fa funga mai ni si sa o ngai le toina na o malongi ia wale ba fo ilona ia o langa oina fa pena fo ila ia le tina sa nga due le o langa ile tautua ile ba nga le faiaonga o ila na fa iu ia le o langa o le tautua ile malo se fulu wono tausanga o faiaonga i kolisi mawalulunga a matamai la se fulu tausanga ua o ngai o faiaonga ile tuasa le kolisi ia e nofo atu ai sava inava i tau e ngona e tau na sau ia pia la talata i tau langa Mani. e vabe ai fo ia mo meu abanoa tutusa e leo tutusa mataimi nei fo ia o mai si o salafai ia ona toi fo mai le anga i lofo ile university ile na mai tau ia ma fa Manuia ina i fa ilonga mo le tulanga fa sainisi o le tikeri mo fa sainisi ia e limo tausanga o faia o ngai avele kolisi o avele ia o wanga i loa i le mtanga luenga le nei o puna o fa natura mo si o manga i le vanga le o lo ba ia mo me tulanga fo nei o le suava i o puna o suava Ali. o le puna o suava i afia ia vai lalo manavo le ele ia mamai fo i ta fe lunga o ina la sa anga ia se fulu dua tausanga o utono mtanga luenga ia wa faimina mai foi na Australia i le failonga o le postgrad certificate o sustainable development na James Cook University ia male toi foi mai ia fa au pele postgrad o le diploma i meta u major i meka environmental science ia i tono tato university nei Samoa ia si ila le lima le taimile nei anga ia tifoi ile si foi vai ma wata pena ia ile olanga ia olo o tutonu pe ona tanga luenga nei ole puna o sua vai puna o fa natura ma si o manga ia ilalo le tato malo usa o te nofo nei ia ua tolu se fulu wono tausanga o tautua i tato malo o si vai ma le tau fa pulpulatu pe ona fa sili vai ne fo ile vita fa fonga so tato watu no Malo sa no e la Afioga Niuava e tu sai fo i o le vaenga o lo soifua e pe ona te talaina ai na tato felo inga i le nei aso o le la ua manino atu mai lava i lo soifua o ina se ia o ina fa Manuia ina i ngā luenga ia ma le umina e soifua tautua ai i lo tato atunu ia e le tau selu atu malo ona ua foa i fo le tua ia Manuia i lo soifua ia ona o le soifua ma e fo i ma le whiringa e le ngata ina ia o ngā mo le atunu ia o le tautua ina fo i o a inga e tenane fo o fio anga lea la ua e le tofa i lo whinangalo ina ia tongi sau maa wale tu malo lea la ua mafua e ona si ilo ua au e ala i le whaalanga maia mo le sailinga o tofi whaipule ina ia au na i le vaenga ma whaawawina i pea le soifua tautua se i whaia sau noanga o whaafonga lo tātua tunu ai se alava ua a e ai se tō whae lau o fionga ina ia si atu i lunga i le tofi whaipule lau fia au na ua fo i le atunu ia whaawetai mo le tūlanga fo i whaafisili ia o le soifuanga ia ma le tūlanga fo i le tautua i a inga manuu ma e kālesia ia e tasia le au ngā o le whaamoe o le tangata soifua o le anga ia ana i luma le ia le tūlanga i le Suasua o le tūlanga la na e pei fo i whaafisili e o le nganga ia o le tangata e mana o e tautua pea Mani.
e foi na ile tautua le malo le tulanga le ngalo na fa ya ia ua ia foi male langona ile tulanga le o le e ola tautua le kalesia o le taimile nei o se o Suasua ile e kalesia e fakasa ia i fale lau miu ia ona ita penanga na ia o ia le langona ua lava ona ta pena le tulanga fo ile o le ola e tatau ona o fo tu mo se si fo i vaenga o le tato watu ile no fo ai sa mo nei ma tautua ma ai ia e manatu ale langona e te lele se tulanga fo ia fa so tu watu le tau au e so ni fo ita i o le atu le ase mea lofo go fo ia le tua ia i lo fo nei tangata fa tau wa ia o se si leo e momoli ma se tau au e tu watu e fe so ni au wa fo ile tau watu na ina ia o le tato watu nu o le pe o le nganga le na ia a tato tala novo i mo meo nei meo bala au wina ale atua ia o stasi fo le na va ngai te tau na nga ia se tala noa o le musunga ale atua ia tato te lei lo ai tu musu ile tangata o le ala na ma le fa moe ia ua o fonga fo ile le atunu ia o le tu musu le na le atua fo i lo fo tangata fa taua ia e hanga ia tu mo moli se fe au a ton o ia se fe au o fina ngalo le atua ia fa nga ina ile so i fu o to toe ia e tau tu ai isi o tato watu no nei Samoa o le langona le na malo fa lo lava malo faftai o le tula mai ia le tofi o lo tu malo i le vai tau le nei ai miso o le paia inga le nei tu tonu o le kapeneta e ese mafuanga o lo manatu malo finangalo ina ia o tupea lau tau mwhainga ina ia tau tua ai o lewa maninoa i lo silafia o lo tūla i mai lo tō whaipule le vai tau le nei i te tonu al kapeneta o se stūlanga au singa tā fo i le se whaipule tonu al parliament ia ai sa whape i fo i lo wofi atu e whaali lo finangalo i le tūmalo whamata sa le ai se fite na inga le tūlanga lea ina nei whape aku koe o la e toi oso mai fo o le wai el tatu whaipule ia whapetai se i amai asa sa Suefuaina male sa whapetai o le langona lama lea e tasi e fo na o tau si la fia ia o le whaipule fo i o le nei tu Manolo o lo minister ia ai o ese fo i langona o le lango sa ia le nei aina ma le nei Afioga i le Afioga i le whaipule o le Afioga fo i le minister o lo si la fia uma e Samoa peita iwa ia le tala fo i le fuata malona lo ia ua manatu fo i langona i le tūlanga o ia ua te tau fo i ona tu watu le tau au Niuava ia se i fe soani i le Afioga i le minister ia wa fo i ona faiva o lo fianga ia e le fai mo fia nga ruenga o lo fa pea ona fita i tunga ia i le momolinga o le tō whama le whautautanga o le tūmalo o le wha o ina ma le momolinga o le tō whama le whautautanga le tūmalo i tonu o le malayo whalanga mai o le atunuu ia na upwhai e leo se ngā ruenga fai mo fie mea moni lea le ngangana ua wha o Sofia i fo i mnoe ngā ruanga i se langona ia ma se poto fo i wa au mai e le atua e wha ngā ina ia ua te tau fo i ona tu watu le tau au e fe soani i le Afioga i le whaipule ia po le Afioga fo i le minister ia e wha atino nisi vaenga ia o lo fo i langona e te tau ona wha le leia atiri a le tūranga i le manunofo ma le Afioga i le minister o lo le lei mea uma le aise mea o ngā se ia le nei vai tau ia ua ese fo i langona i le nei vai tau ia malangona fo i wa langona i le si u leo fo i o le atunu o lona winga ia ua te tau ona tātou a ngai fo ia e whaatino sesi fisosoani ia e fisosoani ai i ngā ruenga whaatino le Afioga i le whaipule ia po le Afioga fo i le minister o se tala lea ua fo i le whaafisini i le Afioga malo whaftai
I lau fionga fo I Niuava tu sai o lau saunoanga malama le tūlanga. Tuli. A o tai ai pēla I tūlanga ia pe ona saunoa. Le fita whaafonga le tunu. Se toi whaamanino mai si Vaisua le pe ona saunoa Niuava le taimi o mamai. O le finangalo lau fionga ina ia tu watu lau tau au lango le ngā luenga le minsta le ia nei. Mawhai ona toi a mai ai nisi whamatalanga ina ia manino si Vaisua lea. O lona winga o iai ni vaenga le o mawhai ona whaatino ina le leina ia whaamalia ina ai finangalo le tumalo le o tino mai I le no whainga le nei le fionga le whaipule o lo iai. Fuai le ae o lo finangalo ina ia lafo lo tau au Suasua mol tule inga o vaenga ia whaalele ia le tumalo. Mana ngang whaalolo? Ia, whaafitai mo le tūlanga I le whaafisili. Masalo sili ona o avatu le vaenga le ae pe mo o iai le langona ho I le ae. Na o nau wai le taimia o unga lue fo I le tumalo. Ma o tautuaina alo mawhana o le tumalo. O le tūlanga le ai I whanua fo I o sio nuu le o asau ma sio nui awala. O nai vaenga ia. Ia, ma sila fia fo I le tumalo le o Vaisigano numera mua. Ma fai ona o whaapea atu o le taulanga lo na lua le nao Samoa. Mondi whamaoni lau tala le nei. A wola ne yaso ia masalo umalo le taulanga ia pia maua le askulimi ta abilibili fo I le fia tausanga talua I to tomo a sau le taimi o ia ili lau pata fo le o le potlets. Ia ole taimi le nai le ofia tu o Manuia ia I to tono le tumalo. Ai ba ai le tumalo nai le o se tala fatu lau tala le nei. Uma ofisa o le malo o to tonu o le mato tumalo o banks o ofisa le malo le vai taimi o lo sua le puna oa o le vao matua I to tonu o le Vaisigano numero mua ia maisi tumalo tu la tane ia o le mea lana tu ina ua tu apuna oa nei ua tu le momosi fo I ma le puna oa o le vao matua ia ma mo umatua ia nei Manuia sai to tono le tumalo a le mea watu ia watu ai mawhanua ia o nai tua maota ia ma luma maota foi o sinei tumalo ia whaapupu le o se whaamtalanga foi o nai manu foi tatou taimi o le langona na ma le mea I mo ia ilo loto o le aini mea tua iai si o matou tumalo I tūlanga I whanua na sila fo yo le sa utu tono le matanga luenga le nei o le puna o whanatu pa ma le sio manga o loo iai ia tūlanga o whanua ia o te moli mawatu wa ta amilo ai ia whanua o loo I lalo o le tātou malo I tua maota matua lao o le matou tu malo o le alalana ta te momo pea o la tatatalo lea I le atua o le a se taimi toi whaafoi mai ai ia tua maota matua lawa ia o nai o matou tumalo o langona ia ma le whaamoe lea ia na matou tala noa foi ma nai sui foi o Afioga ia ma momoli atu ia ilo langona I sa ilinga foi sa au sa ilia I se awala mawhai ai ona toi au mai whanua o Afioga ina ia toi ngalu ina ia tangata anu foi wa tupu ia le tūlanga foi le o le foi numela o nu ia lave ua tele whanua ua whaapea o nai lalo le tatou malo la no whanua I le o whaongaina o le tūlanga la na ma whamoe o nisi na o mea te tele o lo ta oto I to tonu o le ala paipalea o lo iai le whaanau ta inga fia ave iai se whaamua I le tūlanga ale ai so whanua le ai so whaasino manga le ai se mea tenga lue ai whaafewhea o na tautua lo ainga whaafewhea o na tautua lo luu male atunu o se langona na Suefuaina pei foi o na tūlanga o lo tau whaamanino I vaenga nei Malo whaaftai o lea la ua
o ia lau saunoanga le li ia a Niuava. Ia vaenga onga sa sapi ai lo toi tumalo e tena ni fo le fio anga i taimi o mavai. E peila ona e ai lo finangalo. Ia ma e sa afi ina ia toi fa fo ia le soifuanga sa ia ia le tumalo ma le fio anga i taimi o mavai. Le fo ila wa e pa ia i o tua maota ma tua lawa e tena ni fo o luma lawa ma luma maota. Se i amai asa moni mau. E moni la mātou whaalonga mamau atu o lautou o ele o lautou fio anga le nā o lautou ai le isi maa lanu pae a le malo saina. Se mai ai sau nuanga pe moni la mātou whaalonga mamau atu pe le moni le tal. Ia o te moli mau atu e moni ma whamaoni le vaenga lea o lo o iai le maa fo i lea o lo o le pei ona e sau noa fo i matau whamatala o lo o iai le maa lea i le tua oi lea o a sau ma awala e pei ona e sau noa fo i ma e whaafisi. O le le wingo lea maa whaamole Ia, niwa. whaafetai Suefuaina o le tūlanga ia Wai mo fo tate no fo ia tate olo le tūlanga fo wa alu le tala. Ia. Ai o lo wia moli mau atu. O te fia wa aia ini whaamaoninga mani pepa. A whai o lo o tūle ma. Ia o lo o iai le ma o lo o iai le ia tūlanga fo ilea. Ai o te ne whai atu se tala I avea ma whaasino sino lima ia te au. Ona o te le iwa ai tino I se pepa. A mea ua iai le whanua lea, ua I to tonu le malo, e pei o nga pisa ina fo ima avea e le tala I le waia moso oi. O te musu e avea uma whaasina sino lima o lea whaafofonga fita, whaafofonga lea tuno, I le tūlanga lea. Ai o te moli mau atu olo o wa iai le ma, o le whanua lea iai le ma, o lea I lalo le tātou malo, o le whanua lea o lo I lalo o iai le tūlanga fo I lea I le vai no le mau matua I o lo iai ma le ofisa o leo e whaafsanga I ma le ofisa o whainga whaiva. Ia a o le pito yuta o lea o lo iai le ofisa o le tūlanga o le fui mule wa iai nei so o ele la ia lea o te tala no atua ia uia o ele tonu ia o lo le ba o tua o I o nuu I e lua. Ia le masani o na o whai atua I la utala o le tu ai le maa lea. Ia ai le mawhai o na o whai atu. Langa I te ua whai mai o whea la le whaamaoninga o lauta. O te leiva ai I se pepa. A mea o le maa le nei ua whai mai ai. O le maa le o le whanua lea. Ua ave ele maa. O le langona nā Suefuaina e pei ona ai se o sa ili pea. Ia ona maua leo se whaamatalanga muli fo. Ia e pei ona whaafesili ia lau Afioga. Malo. O le ase tūlanga Niuava whaamole. Tautala la foi mo mi ngao e tusai o tapu ma whanua sā o le fioanga. Ai mai se foi o tūlanga e pe ona iai le tāofi ua a mata ona tauanga iai nisi fuafuanga le malo. Tautala ai foi ala mo mi ngao a wapa I o ele sā o le fioanga ma tūlanga whapena e pe ona o tāpā le maalena. Ia e tēnane foi la. O le ase mātau ia lau Afioga e tēnane po o pe moni nisi fuafuanga o tauanga ia tu le wafu fo I lea o lo I nā lava I loutou Afioga. Ia whaketai Suefuaina. O lo ona o te saiaile malanga fo I lea le kapeneta le CDC. Ia sa nga ia tu ele I le bātu nei. O le tūlanga o te le I maua se whaamitalanga I fuafuanga. Ai o te moli mau atu sa whanga solo pea sa asia I le ngaruenga ale kapeneta fo I lea le taimile sa aruele asia singa I savai. Ia o le taimila nei ia o te le I maua se tala po le a se mea o a ngai iai le tūlanga le whaonga ina o le wafu. Ia e pei ona iai o le mea na o te moli mau atu ai.
o le tumalo le nei o le faigofie i oga development ua iai le uafu ua iai le malae va'alele e lē maua i sesi vaega o tatou atunuu o lona uiga e faigofie i o tulaga le atinaʻiina ia o le matou tumalo ona ua iai uma ia infrastructure nei i totonu o le matou tumalo a o le tulaga i le fa'afesili i le tulaga i ni fuafuaga o te le'i maua se fa'amaumauga i le tulaga foi lea poā ia ni fuafuaga le tatou malo na pau le tala na o maua i luga o tulaga i tala fo'i ia i luga o le TV o lo'ua iai le fuafuaga le malo e toe fa'aleleia atili le uafu ia e pei ona iai si o matou i tumalo o se tali pu'upu'u lea Suefuaina fa'afetai fa'amaliaina fo'i ia vaega o vaega pe ona fesiligia i le taumafai atu o lauafioga auā le faiga palota i le tausaga o lumana'i nei a fa'apea e toni manū mai le lagi ua alofagia e le atua lou fa'amoemoe ma ua e sao fo'i matau o le asa silasila lauafioga i ne vaega e le'o mafai ona au i ai le malosi a le tofi o lo iai nei e fa'aleleia ai ia vaega e pei ona e mita ai o lo maua uma i le tumalo ai le ngata i lea o nisi vaenga i tua atu o mea pe ona o ta ua o mai ona o ta tala noina o ani ni ngā luenga fuafua ma mau a laua fionga o e tanga iai le ni taimi e au iai lau fuafuanga ina ia whaalele iai le ngata o le afioanga a o le lau te lenga o le tumalo. Whawhitai Suefuaina o le tūlanga wae au na tātou tala noa i whaasolonga mta e lea ia se tumalo e tasi pēlua ni mea mana na o e whaatino. Mali. Ai wa iai mea ua whaatino e le fionga i le li whaipule o tūlanga i mea tau whaatoanga ia ua o le awanoa fo i momoli ai le nganga whaafitai le fionga i le li whaipule ia i le tūlanga fo i le whaalelei o tūlanga i whaatoanga ia ma au wala ngā lue ia ua mātanga o fie nei vaenga ia na o nei isia au wala o lo mana o mia le toi whaatino ina a o le tūlanga e peona whaafesili ia e tate tilo mua voi le tūlanga o lo ia i le soifu o le tumalo i le taimele nei Suefuaina i le mātou tumalo ia masalo po au tilo ia i le taimele nei ua matonto ya nga i le tumalo i tūlanga i whaatoanga o le tūlanga voi le o le mea ua tupu ua tele ia fuafua whaatoanga le tumalo o le mea ua tupu ia ua ele o ia i se tūlanga foi le i se marketi e ono maua ai le tūlanga i le seleni e pei foi ona nau ia ia tūlanga o le tumalo e whaatau atu ina ia maua mai se seleni ia e anga ia i foi whaatinonga o nisi tūlanga e tautua ino le nuu ma le ekalesia o inala le anga ia i foi le ngona foi le o le anava tau foi ia le nei vaenga whai ia ua tātou tilo i ni mea foi ia o le fausia le o ni matoe va ai atu no i fafo na ia fausia ni marketi e tūlanga e mwhai ai ona o ia le tūlanga ni matanga luenga e au mai ia fua whaatoanga le tumalo ia ma abesa ma abatu le tupe au mai le fua whaatoanga e o le malo e sa ili le marketi atu no i fafo e anga ia o le langona na mo le taimina i le amatanga wae o la ua le leile tūlanga i le ngā luenga fo i le tūlanga i whaatoanga o le sia mea o le tau ave i le langona fo i lea ia o le isu le nei o le isu o le malo ua masalo a fua ia i le mātou nuu ia ma le mātou i tūmalo masalo po ua whaani whale o lua ua tāpuni Suefuaina o se tūlanga le nā e tau mai ai ia wale ngā whatia fo i le au whai whale o loa ia le tūlanga i le tau o tūlanga fo ia ma le marketi fo i o lo whapea ona ia i tau vanga i mea ni o whale o loa o le whapupu le langona ua taungata le soifuanga ia i nai o mātou nuu fo i e ai mai seasi nei tūmalo e te alatu i le vaa e alu le pasi ia
e tau mamafa umai tu malo na watu lewa Manuia la ai fai malanga le nei tu malo e tu langa le na e va ai fo i se tu langa i mafai ai ona faatino ina ia fa pa u le tau o loa i le tu langa fo e ina ia mga fatia e le mato tu malo o tilo tu langa le tu risi le mato tu malo Suefuaina ma le fa fonga fo ia so tatu o tunu e pe ia no fa ia tu le tami mo e fai mo fie ia o le tūlanga le atina ina o tangata tāwhawhao i so mātou tū malo o loo iai le wafu e leo se tamai wafu o loo iai le malai valele o lona winga o tātou te toi tilo ini vaenga e mawhai ai ona si itia le tūlanga fo i leo tū risi e tāwhawhao mai i to tono le tū malo ona o loo iai uma vaenga o lona winga o lea tau te tau mawhai fo i lea e utilize le avanoa o le ua iai le wafu o le ua iai ia le tūlanga i le malai valele o le peia foi ona o tala i le taimi ua whano le tala noanga i le tūlanga le ia o onga o le tūlanga le o le avanoa tutusa peia foi ona ufa iatu o le mena na la iona usau i le lua se fulu tausanga talu ai a o ina savali le wae a ona e mamao ma le ofisa wa onga ia o le mamao foi na o le avanoa e o atu ia te oe o lono winga e malama ane le tae au i la onga kolisi o le isifi au tafore ofisa ia ele i o mai a le tua sau i le mamao le ta pena mai ai o inala le tau abe foi le langona ina ia si itia le tūlanga o onga o la ua manta mo fie fale a onga wa tasina ni so poloketi sa fa pe ona o nga ai le tūlanga o le fale a onga i awala wa maea ona fatino tasina na poloketi sa o fatino ina ila lo sosoani le tato malo Japani i o le taimile nei o lo fatali le fale a onga le Baptist School i asau o lo i tutonu o le ofiso Japani le talo sanga ona i baenga lana o le ua iai fale a onga le fafta i fo i malo Japani tūlanga o le sosoani ai ia si itia o le lei fale a onga a le tūlanga ia si itia le fati longa o a onga o le alanga tau fai ai fo ile nei polo keti o le tato wifi taimi nei a Suefuaina i le tua sau e nganga e kaungu akua i lau telefoni ua free wifi uma tama mai le tua sau i kako polo keti le o le free wifi e uiala ina wa la tule ave ai fo ile ta ofi le tato poloketi le wa ola ia le wifi ya le tua sau ya sau o awala ma baisala yo la wa ia le free wifi na pa wala le mela na ele o na to tonu o le fale a onga e fa nga ina e fa ya onga ya ai ona lo misalo fo iwa ma ua ia o lo to tonu fo yo le fo ngole malo ia matala noang ia tama matutua ia le tūlanga i le whaatino pea o le nei poloketi ai ute moli ma watu sa mua malau whaafonga o se poloketi au ngā mo le tua sau le mamau e le umiana na sen mai le assignment na le tamai titi lai fai online mai ma le fai a o ngā lai online mai le tua sau ai tau hu i nei tau hu ai tai mire na o le tā ua le nā ma le tūlanga nai pe ono ufai atu Suefuaina tūlanga i le ama no tutusa e ta tau ai ona whaatino nei vaenga nei. O nisi na o vaenga o lo tau ave iai le langona o le sia vaenga e o te tau apa iai o le tūlanga i le whale mai. O le taimile nei o le itua sau atoa e tasi lo na whale mai. Ia o lo isa taua. Ia Suefuaina a ngase o so le mai ni le matonu ia sau. Ai la tua e bunga le ina tele sa tau ia a fai o le tamaita o le tavale le au fale ma ia o ina le langona ai wo manatu a fai se fale mai mo a sau vai sala ma awala e fa atu i se fanua o le malo i totonu le vao awala ma vai sala ia o se fuanga o le leite lea mo nai mu ia ia vabe ona o le fesoasoani lea ia ile pa ia fo iman mamalo le tato tu taimine nei Suefuaina le tūlanga fo i o te le whale angaina fo i le tautua le tato le soifua malolo ina
ai o si o ia whaafita au o lo tutupu a o ina uti ia fuala au ia e toe o mai umai salolonga si o mātou tūmālo o le mela le tau whai ai a manuia nei tau mawhainga ia male fina ngalo fo i le tūmālo e au mai lo lātou lango ia e mawhai ona whaatino se tūlanga fo i le se pharmacy ia po se fale mai fo i le whaatau wai fuala au matalai fuala au pei ona ia i nei ia pia ia e tau tua ai ia le tūmālo e whaonga iai matarasanga foi whaonga whanua o le tātou mālo lea o te tala noa atu ai ia e whaatu ai na i poloketi ia ina ia whaafai ai ia ma le lei ai le au nanga a matanga luenga le nei ia i to tono le tātou la foi pito o le sipu o salafai ia ai ave le fale mai le la mo le la foi pito o le tua sau atoa e fale lima fale alupo ia e wane la tou e whaonga ia o le tūlanga le nā e peona tau apa fo e tele ia tūlanga mata upu o lo mata ia ma va ai ai peona mata upu te tele le nā ma le tūlanga le o le tūlanga le o nai whai whātuanga ia ma le tūlanga o lo ia iso mātou tūmālo e whaisi ma o tele ia e le ma whai ona whaingata au e le ngatai o loa mo fale o loa ia au le tūlanga fo i tau mata o le ho ato le o loa wa le whapea o le tau ai apia e o atu sa vai o le tau wale na e le ai e le tongi le pase si o le o loa e atu le va o le pase si o le o loa ti e atu le pas ia e o atu le fale o loa ia wale fia fai o loa wale fia whatau o loa ai ia le tangata mai tu ai le tu asal o se vaenga na e pe tala fo ia na o nai vaenga ia pe on fa fesili le Afioga ia o le lili watu ia tātou whatandoanga le sungai atu le epa Niuava ma le ngang whaaroaro ia whafetai ia whaftai ia Niuava wa e ta ua le vaenga o whaatoanga o loutou tūmālo le isi tūmālo i longa o le atunuu i mea tau whai whaatoanga i le vaitaimi o le taamu o le mori e fua i loutou lau ele ia ma le vaitau o le toi ina o va ai kolone ma lona tura i mai i o i le mea tau whai tau whaatoanga a whai o whaale tonu le taimi nei le vaenga lea o lona winga o lo finangalo o tangata o le tūmālo ua le ngā rulue po ngā luenga whaau Sofia le Malolo wa fua ai le whaale tonu le taimi nei ia whawhetai tuila epa whaatalo whaatu o le tūlanga le nā uai e o te moli maua au ia lana sa o ma o sosia ma ka tau le koko foilea e tango e tori le koko foilea wa ai e sumu ala tau e te ta ele uma e le vai nai to tonu ia o la ngona e nama le tūlanga foilanga e o te whaabo i le saunoanga o le tūlanga i le moli ma le koko i le tuasa o le mena na la i tātou tala noa i le so ma le tūlanga fo ina la i ona moli mai le atua o tupo le koko ia ma tūlanga i le moli ia o le oa le nā sa tanu i le tuasa uma mātou mu o te moli ma watu o le tala fo i lea ma le o loo i tonu o le pale mene o taavale matele o taavale o loo fufi fuesaina ia o le tala le tamāloa le nei ainga le Afioga le aloli ia le Afioga ia vaai o le lagona lenā ae pei o le tulaga foʻi lea o fesuia inga o le tau o le taimi lenei suefuaina le tulaga le moli ua avea suiga ia o le tau ua sui ai ma le tulaga foʻi lea o le fruit in season o la out o nai a'afiaga tetele lena o suiga o le tau le iai i nai mea ia sa atua i aiso matou tumālo o le tulaga i le moli sa fua talaulau i aso ia ua le o toe maua i lenei vaitama ona o le tulaga na o suiga ogaoga o le tau le iai ia te a'u ia o le tulaga ua o lo'u lea background o le tulaga o le saienisi mea tau siʻosiomaga ia e mo ia e tau le tetele so'u lagona i le tulaga le isuiga o le tau ona o le tulaga fo'i lea o lo'u lagona o suiga o le tau o le mea na fai e le tagata na mafua ona sui nei tupu nei suiga ia ona o le galuega lima o le tagata na fai o tatou agaluega na fai i le tatou taumafai foi le ua lai tupu nei mea
ai pe o le langona le na ma le fa moi o lo tau mafai atu tu malo i tu langa foi i le whaatilonga o nai incentive foi i toi foi i le atu nuku me se o manto i tu malo i le koko pe ona o tau sila fia i le fiong foi atu pa isa le molo president nei le tu langa i le au fai anga koko i le motele sala fai ia o se alo foi o la fionga i le daloli ia o lo o inale ama ia le tulanga fo le solo le toto le tulanga o le ngalue ina le uta o le lauta o le tumalo o inale tau au mai o le taimila nei na o toi fo i mai le fa mai le ama toi langa fo i mamo moli mai le fe al ia o tato toi ba ai la ia le taimila nei le toi anga i uta o tangata i le tulanga fo i le toi ngalue ina o le koko ia e mo ia ele o toe maua le taimi wa o aso ia Suefuaina ma ne fo ile fimoto ila epa aso ia ta sautu wa mele a unga a maua lo fa ali fukalo ai koko samo a le te sa fa i lungo le tinitanga sama fo ile tanga halis na uma ia e lo udo ila lo koko e au mai le koko sa fa i nga duenga ngal to ina ile taya ole ta wana male wa efisiliton wile mea ia o le na la yon tato tala no na la yon o mai taimine ia no de tele o koko sa fa piona fa o ngai fo ia nai matua ai o te fa mo ia tu le saunoanga le vai taimi o le forestry ia po le vai taimi o le ili lau papa o fanua te tele ia na fa o ngai kompania o fanua o le tu malo po ni fanua o le malo fa fitai su fo tu la epa tu la ngale o fa fesili ole o te moli mau ba uia le tulanga langa sa o ti ele wai te mina o atu ba afo ia la umai ia o ngala fa mai no le wafu hoile te ti ele ile dolia to inova ai alu tai mo moli ai le fa ngalu wa sa fa ngalu nga uma ia le ia tanga to le mato no le mato tu malo ia sila la ia ile tulanga o le tu malo atoa mate atua i sa sina matulanga le bao matua atoa ina ua uma le bao matua wa sau le lauta na alu uma ile fa moe le ona ole tulanga la sa afua ile ne vai tai ona na vai tau na ole na fa nga ile yaise tulanga fuina le na fa moe e toi to ona na vai tau sa tele le la au ia no wana na fo ile ia nai to ina na vai tau o tau nu mai manuia ia tale la au mau tu pe tele le tupe sa mau na vai tau wa ngalo to ina e ai tua pata tuo nei le la o mai ne vai tau wa alu mai dalo le la au le to ata ma fai atu nei le ba ngo le ba matua fo i dalo na tanga luenga e to fa tino ia ngaluenga ne e to le ba matua ia peita i ua langona ile tu malo le te leo le afianga fo ile swing ole tau ona ua alu uma ila la au la ko mana au te ai si la foi tu la e pele fa ngai no le operations a fa ina vai tau lana na o vai ai zalo no peno o fa na wane lo fa lo le e ole dia ia ole me moni le melna me volna e tau a tiro ia le operations a fa ina vai tau o le tau ile la au te le na le ta ilalo e fa pa u ilalo ia aya afia atoa tuai ia isi la au la ti o lo fa peona ona na pa wale me na fa na vai tai se i mai la au mai fa nga e le popole ia le tu la ngai le i na vai tau ia ona tu la fono so i fa sa fa nga e tato fa nga malo na vai tau le tele o le tupe na mawan ta le ano isi la au o le afia ile palasia to le la au da po le si sila la ia i le tulanga le operations ia i tono America ma le fa ngai na fo le ina wo atu i Australia ma i le tulanga le nga mo tilo ia ia fa nga le ke po le e ti pele la au sisi le ilunga ia woni ia afia ole langona la na e pe ona io e la wota fai wana tasile na ba nga ole tau ave ele ba a fai ne ola tu le tu asau ia le va matu le official va matu olona winga o te tau ona tu e fa fo ile manuia le sa ia le tu asau ile fia tau sanga na lai no o atu me nei tono le ole tu malo
o lona winga e tau ona to ato ia le tu malo ia le tu langa le mamatu o te mo mau watu le taimi nei le masa le aru le yuta tu le I lau panua ia le malo e tau ai lunga ia tu maunga ia tifa tu le si pito tau I fale lima ia o le mena le tau fa ia tu ai o matou nuu ia wala ma mai sala ma le latu le anga I fale lima ia o lo ta milo I fanua le malo e pese e pe ia ta milo e tua o ia tu maunga I lunga le fanua le malo a o le te tonu matou ia o le langona la lena e pe ia tau tulanga fo ile se fa fua fo ile langona ia no tulanga fo o fiasa ia I tanga tole ni ia tole nei nuu a o mai le malo e tole la uta mapito yuta le ua abatu ai mafanua a o mea to tino ma mea sina asio mato I tu malo ia ona o nei vai tau wo fo I tau na le lo foi pole vai tau le nei pole generation e nei ia o tau tilo I se awala e toe au mai ai nei fanua ia e toe fa nga ai nei e tu malo Paftai Niuava e lo la pera tatu temi no whanongo atu I lo mitanga I lo tu malo e whapea o le taulanga lona lua a toa iai le malai valele a toa iai le wafu a toa a le matu te pesa o lau tau whanongo longo o lo iai le porkala mea saina o lo tau wha matu iai le wafu ala tatu tu malo la sau whamatalanga le vanga lea o le vaenga le na tu la e pa wai a fai manuia nei tulanga fo I le por kalame o fata tia ia wai o le mea mon ia ele mafai ona fai se nga luenga I le taimile nei le tulanga o lo iai na ona ambe au fautuanga ma tulanga I le fa moe moe ia o me nei te tau na tato matua mai o io le le ia po ni por kalame fo ia mafai ona le lei mo le tu malo a fai le lei mo le tu malo o le ale me tu ai ai a fai se por kalame e tu ai ni tu pata tu le tu malo na tina ina o lo no winga ia e tau na tilo to ai ba ngani nei ai le fai ona fai atu se tala fo ia ona o le tu langa o lo ia ale talonga le a fai se me manuia ai le tu malo la me tu ai ai a fai o se tūlanga e le tatau ma ona afia ai ia le tūlanga I le tu malo o lo nowinga ia e tatau ona toe ilo le lei ma toe ilo totoa ia awana I manuia ina se tangata se toatas ai ava ai atatu alo ma whanau o le tunu mai so le tu malo Whaftai Niuava o tatonu a tele tatu fesiri tonu le tu masi tatu se ea ilwa inga lau tele Tōru se furu tau sanga o lau tau tua I le malo o lana winga ua tele fo I se sao le malo I lo Suefuaina au mai o I fafo ua mea manino lava ia o tupe ale o le malo na mai ai a lau fionga I fafo e tia onga fo I atu yo e matusi pasi me unfa pena e to enga lue to tonu le li o le tatu malo au le ala ua e si ilo lima e si ia e si lunga o le vanga fa upfai e anga I e pei e a foi ia ni se le upu e faunga le o le fatau matatau ia e foringa mai anga I sa ilia vanoa ia mole anga ia le malo e fa le leia ia matule mai ia mole upu au te fifia u e faunga e fai se la vea I mole atu ai se u fa pe ai lo fina ngalo a o le mea ua tele le taimi o le malo I lo Suefuaina ia pafetai tila epa le tūlanga le whawhesili o le whesili le wai a tele afo I no uanga I tua I fai por kalame I tua o le whewhei o le tangata o le atunu e wa ai mai loa tele au nuu e tarituali mai na mato o atu ia o le whesili whai mai le whauanga I mai le tātou malo o le whauanga I mai le tātou malo o le tali e masani au na o ave iai ia le pai iai le tātou nuu ia ele ai o vai malima le nei a pesili o ai o to o tangata o le tātou malo o matou o vai malima o to o le tātou malo le ala na o le o mai o le langona lana e pe fo na fai atu le taime nei ia ele ai o fo o le tangata o le tātou malo pe ia o na tau tua fo ima amele o lango I le tele o le ngaluenga sa fatino ia ma le tau tua fo le tūlanga leo le tautua I le malo ia o se o tūlanga I mimita ai o tele nei tausanga o tautua
i le tātou malo. Ai pe ia ona o whai atu po i pe ona whaafisili a Suefuaina. O le tū musu a le atua. O le mele na o e ma le atua. E a ngai e le tūlanga le a whai o le tū musu a le atua. E te tau ona e a ngai i. Ia, tū i lunga masavali e whaatino le tūlanga i le wala awina. Ai le te whaamaluru atu tui la epa i le tūlanga le te ona o sauni. Ai le ai, e tasi ai fui atu e le o se tūlanga o se te te e. O le tūlanga fo i pe ona ambea fo i le saunonga. O te musu fo i e avea ma mea e noti ai fo i ma avea ma se vaenga ia whaina i se fina ngalo. Le ai, o le tūlanga ia, a whai ua ngai i olono winga. O ni tū le lei. O le mea ua fina ngalo ia le musunga fo ia le atua. Ia, e whaonga le soifua. Ia, e whaatino i le vaenga le e awala atu. Ia, i lesi fo i vaenga i pe ona. Ia, i le tau mawhai ngā tātou vaenga whai fo. I o lo tau mawhai nei. O le ala le nā. Ai o mawhai na ame le langona whaafitai le tātou malo. Ia, o tātou o otou, o mātou. O tangata o le tātou malo. O tātou o le tātou malo. O le ala fo i la leo le anga i le vaenga leo. Ia, tau mwhai atu tangata o le tātou malo. Ia, e toi fausia se si awala le lei. Ia, ina ia whaano fo le lei. Nisi fo i o vaenga. E ono maua ai ma ave iei le vai fo i ma le malo si ua mau. Ia, e tau tua ai le tātou malo. Tai, Niuava o toi luana ia o fesili o toi tuaturo le Manuia Suefuaina. O leo te anga i atu i le vainga lau tele. O masanya no fesili sui o tātou vanga whai fesili lea mai o te naunawa e wa te tatonu e se umau tu tali. O lea se tu langa e o iai lo tātou malo pe a whai e le pālota i le tausang fou ai tula i mai e le suia le malo. A le whainga pālota le tausang fou ai e tu maupea le vaenga o whai le malo le temine. O le asa wa ai wha tangata o lo tapena e anga i vaenga wha uwhai. I ono a whaina Samoa, malona vaenga la tele? Ia, whawhetai tui la epa, i le tūlanga lea e pei ona whawhesili fo i le tūlanga. Ia, sida ia i le taimele nei e pei fo ona ia whonotanga fo. Ia, ese a tangata malana langona. O le tūlanga fo i lea, ese a le no le tusi, le ano tusi. Ese le tusi, ese le ano tusi. Ia, e pei a fo i o le fale, ese a le fale. Ia, a ta pena fo le ano fale. O le vaenga lane na e fia mori ai le langona. A whaina i e pei ona tau mate masa o le. Ia, o le mea na ia wa o le tātou te tau mate. A fua fo i e pei ona e whawhisiri. Ia, o le e tau mate le tūlanga fo i whawhisiri. A le langona ma le whamoe moe. Ia, e pei a ona whai atu. E le ai e tutusa umatua o lo tau tua umai vaenga o pa whai e lua. Ai ia le vaenga ese ai tūlanga o vaenga nei. Masalo, a le pālota i le tausanga fou. Na e toi vili mai leo, ta ua tu le ia te oe. Ia le vaenga le nā e pei ona o tau mori atu. Ai o le tūlanga le tui la epa e pei ona e whawhisile vaenga lea. Ia, e le o se vaenga e se tala e whaifua le tala le nei. E le tāpena ina. Ia e le atua. Ia se vaenga e whaia ina. O le anganga le nama le wha moe. Tūlanga fo i o tāpenanga ma le a o le langona mau tutu. O whea le mea e tapena iai. E te tapena malolo to atoa. O le anganga nama le wha moe. Ia e pei ona e whaafisiri fo i le vaenga lea. Ia, malo, whaftai o la ofisiri muli. Niuava e le o toe nā malelaina wai whale matenga. Lea fo ia ua nga i le sila e lena o Samoa. Wa a fia ai le Pasifika atoa. Ma le anga i mai fi o saina e tau pule le atu nuu le nei matu tenu no fuai. A whaila o Amerika o le atu nuu te le. Pauale o le atu nuu o le whafatu ulu le malo lea. A o lea la e latu anga i atu le Pasifika. I le ngata ona ele. O lona si o manga i le vasa, i le sami, ma mea uma. E sanga moe noa pea lo tātou atunu. O la sau upu le tātou atunu le vaenga lea.
Awa o ina tonu o lo anga i ai lo tu vanga fai ma le afuanga i suia le malo ona o le nau alofa ia Samoa mana mea totino. Ia le ala sau whamtanga i le vanga le whamunmone. Whawhetai tūra epa o vanga tonu ia o lo anga i ai whonga ia i le sila fo ia le nei vaenga i le tūlanga i le anga i mai fo i o saina e le anga saina. E le anga le mea o lai o mai masaina. O lo no winga i lau whamtalanga. E le anga le agenda lai tutonu. O le tangata ia e le. Moni. O le tūlanga lana o te whautuina au tilo nana te leo taimi o te alui tonga. Te alui Vanuatu. O mamanga ia tunu o Pasifika na o wanga ia no te leo whanutanga. O tonga la lea tunu o mawina i le vaenga lea. Le marketi atua. E o loa saina. E o loa handicrafts a tonga. No si ako ma me wapena. O whaatau ila usaina. E te le maua i se tangata tonga whaatau mai e tonga o market. O le langona na male tilo. E se ia le whaingata o le nei mea la o iai. O lo walunga i o le taimino ualua i le malanga le ofisa i lona tona. O nofu i le afiafi na i le potu i luma i le whale ainga foi. No whaitau i le tusi o le tusi whaapero na whautala ina le dragon came from afar. O le mānaia ia tuila epa. E o mai le temi nei. E au mai pēr le tusi le na o whaitau ai. The dragon came from afar. O whaitau ai lea o tilo atu. E ese afu i le winga o le tūlanga o le anga inga o Suefuaina ma le mele nei ai. E o fwoi lai le o tilo nei le taunu o mai o saina nei. Ia, afu i le isu le pisa i nei ia tunu tūlanga i Fonmalosi e pisa i nei ia Samoa. Ia, o saina fo. O lona winga i lau ia tilo. E le o le lei o na monitoa ia tūlanga i pisinisi nei. Mani lava. E le o le lei se monitoring. Ia ma se le tūlanga whapena. E lai ona, mawhai ona whai e nei tangata nei to ina o loa whapena. Ia maa whaina, ia sisira po ila i le tere o moli mau. I tūlanga i o loa mai nei. Ia, e moli mau atua wa langa ua o tilo ia. O le langona fefele na anga male ang langona pole le na. O le novina, o le hei tau avelo langona. Ia, tatoi tilo le lei i nei tangata. Wai e pe au no fai atu e le leile tangata ia ai le anga le agenda o mai e o le langona lana e pe ona watu foi e whaonga ale o le tangata langa o le pale ali o ngā ruenga a le agenda o mai e da tau ona toi tilo ia i tātou o te maua uia wala nei o te musu e te tele sa utala i le vaenga lea ona o sio mātou aina ia o le afufine o le saina na sausa mo e yaso ia o saina le leina to foi le ole ia o saina Samoa ia moni to foi la io o lona grandfather ia ai di dolo na di dolo le fai o lona tama le lona fai Samoa na la io na nofo ia ele fa pela o wanga i baenga le ono va pio te lafia i sa tare la ele ai e te tau una toe tilo le leipe ko e registered to e deregistered masaina i Samoa ia ai toe fai ai se toe sila le lei i le agenda o loo mai i tangata nei ai o te moli mau watu au ia i le tūlanga i le tau o loa a saina nei e se pa mama avenga i le atumu ai muli ane e iai mea o lai tutomu o lona he pe au no fai atu o le lei o le tangata a o le agenda o loo mai i tutomu e leo se agenda se kangata sto atasi o le agenda se atumu te lea se lalo langi ato o lo mai malatou e momoli mai o le mela na wa fo ia o se tangata o te le fia i le mene o le ngalu o saina i Samoa ia sa o te moli mai watu tu le pale tūlanga na mata mai amatanga na o saina e whainga luena le sa taimi nei wa tolu ia taina wa kumu a kore taina le ala o saina le sa i tangata Samoa e vai lai la whaina o le mele la o oi nei ia le la uta fai ni fa sanga le nga yasa o fai uta o ia le tūlanga fo ile o le wa afia la mono tanga Samoa ona o le fai nga le o mo le tupi ila sta o ngai agenda la nga o tele mana o ia te o le tanga kerisiano
malu le susa awan i o se me pe ona mai ta tua la le mena lai ona fau ta tua nei va ngol tu la fon don mo ta tu malo yo si da ba ngana ya cha wa ya malo ma ele be tangata ona tangata o le tua au le agenda o lo mai we need to revisit ya ma to fight for le ina ya manino ma le sa ngale mo le tu ya fa ta Niuava manatu la usin mudina man fa ralo fa tele Malo fa ta Niuava au sa noa ile i lau malanga i Peritania. Tēnā fa matala ai lau warwane i lau break anga e whaisau maro longa i fafo. Ma taua i le tusi le nā. Ua pei tama aise i tu ua au Funefeai ina ua au whaalongo i lau tala. Leanga a tātou manatua i a tatifanga no tātou witi o tātou matamatai. O ata mai saina e tūsia ia le manu le o le tarako. Le lawa e whamatala i le tusi le dragon came from afar. Ona toi fo ile oro manatu i le fesile tu i le epa le sa alua tala noa ai. E winga fo ile ni malo. Le anga o le tama aloa le pe wa lau vivilu le atunu nei wa malo mai i le palota le na whainei a ele i ma oti le so na ta o tonga le le. E lango ina ia saina. Ma ua manino fo i moli mau ia pisinisi fa ale Manuia le tama aloa le o Joe Biden ma tangata saina fa tasia i mal plestene o saina. O lona winga, o le ae pe o na sa unga ngā tuilepa. O tau mwhaya saina e whatau nuu lana valo anga lea e miti ne iai a mata mai le lu. A wale tau sanga tuilepa, afe se lau lua fitu. tasi iwa fa fitu Tasi iwa lua fitu e tau le lua afe fa fitu. Le 100 years plan of China. A manatula i tatu atu nuu, lai titi la pa. E whaingo fia maua ia saina o na whatau nuu le mele nai pe o na tupu i tonga pe o na e saunua foi. A e pauale i tūle leile nai e o tātou tangata. O na o le maa i o tau o loa. Ia e whaftai o le nai te mate ia le agenda nai tu o le maa ma tūlanga le lei mea tau pisinisi. Ai e peila o lau fesili le tau whaata tu Niuava ina ia mari e whalo whinangalo e leo se tau mawhai e tosoa ina mai lo whinangalo ini me tele i tapena e te saunoa iai whamata e leo le tape ina lea e le whainga malo le tūla i mai nei o pisi nisi a tangata moni o lea tunu mole ngang whaano ia whawhitai Suefuaina ia tautala Maleava ma ne fo ile tūlanga i le sanga ina fo i male tātou malo i le pe ona ia i le fo i le mimai tau i ate au ia a whai e manino o te lea i atu i le vaenga malo ai o te ofo pe a whapea o le agenda leo ro i tu tonu o le vaenga le nei ai e iai lo u la ngona mawalunga ia o lo tātou au na i se atua e soifua pea mai ia whaia mea sili mo ona tangata. O le tātou wha lango muli lea. Pea wha pea o le tūlanga lea e a ngai ia le tūlanga e pei ona e saunoa iai. Ai o te moli mauatua uia. I lo ulangona mamama le tūlanga o wa iai. O te ofo pea whai o le agenda lea. Melana o te whai atu ai. O te le ioe i le tala lea i le taimi le nei. Ia, whaftai. Ai i le tūlanga e pei ona whai atu ai. Malo, whaftai tele lama Niuava langai. A manatu ia i le tūlanga le pe ona mantou maua atu i tala a ave mai lo penga te whailangi i le tātua tunu. O lo manino ai. E le te wina ia tupea a tangata whai pisinisia mai saina i neo tātou whalitupe.
o lo ia i foi la ia whaamatalaga o lo whaapea mai ele aini la fonga pisinisi ia o lo la foina i e Suefuaina le tama o ainga o le tātua tunu. Ia, lea la wa e sa unua i tūlanga ia o le ata oto ia la whaapea ia so mātou manatu e tulituli loa ai ia vaenga lea. Ai, tātua i fo ia i tonu o le loto i whali. Le peo nei tā ua le whaleanga ina o la au i le vau matua i le teimi umawai na ua ulua i tāla au te tele. E peo na mai tauina wa tapasia so o fo ia le vai vau lea, i le vau lo tua fio anga ma opo. O toi to tō ina ni la au i le vai taule nei pe na tā ese la au o le vau matua o Samoa e to tō atua ia la au pālangi fo ia mo lau papa o le eucalipi ma le mahoni e po a e ngō la auna. Whamata o toi to tō ai nei ona po. Whaftai Suefuaina o le tūlanga li polkala me e pei ona whawhisili. O le taimile nei o le wato e abel whata ua le tātou malo i kako native trees. Ia e moli mau atu le tūlanga lea langa e moni wha maoni. Ona o le sila fo ia le tātou malo i le nawa i tau le taimi fo o le leile le lau papa ma le tūlanga i le species le lei e mwhai ona tali i le taimi lea. Ia, ona whaangai le o le eucalyptus ma le tamale ma le la aule le mahokini. O lo o le taimile anei o lo o tele le la aule na Utah. Ai o le taimile nei le tūla fono le tātou malo le ia i pe ona turi ele tātou 2 miliona campaign foi lea mo le tūlanga i le carbon sink ia ma le carbon credit. Tātou tala noa i vaenga ia. Ia, o lo ua le o toe tō ina i taimile nei. I le tātou mtanga luenga. Ai ia whaifato anga e mana o ai. Ia ona whaanga lea o le tūlanga lea. O le tūlanga e taimine o lo i e polkala me tātou wau matua taimine whaiana le sitala le tangata i se lau la au. Le sitala e sfuta la i no atu leo le mtanga luenga i tutua la au se lau tala e amata ai. E se lau la au. E sfuta la le sitala. Ia toi to ai le ba matua o le tūlanga la nano ia i ona o le tūlanga hoi le o le toi tau pupuena mai o le puna o le ba matua ia e masalo le na malaina na fupoto sila fia le tere o le afianga o le tumalo ona tūlanga i le tele o mala tūlanga i le afi sa pa piona fa ina le ba matua ato ia ona i vaenga na ma afianga na o swing o le tau e peifo le tau no mo atu al tūlanga la na taimine ia e alta tono funia le e masani le mo Samoa ye ta tono le Samoa e masani fu le Manuia le pe o pua tu lo le ngana fo ia i to tonua o lona ia tu no o la ngona la na wa e aola le la Samoa ye pe o la au ye o le tulanga fo ye joina le mama tu ia e masani na Samoa ye i ona ia la fanua le baangala na o abil famo mo el taimi nei mai mo mawatu ono tulanga lo te ia si singa na o ia ma sen foi no o tua el tulanga ile tu ile matu tu malo ia o ia foi nei fai fato angol matu mu ia fa pe ona se ina ila tu tulanga fa mai no la au ia tu ia la u fa mai fa ia la tu fa le tipi ma tu ila lo ia ma fa mai fa ia la papa ia e fa ia tina o se mo maule e pe ona fa sibile tūlanga fo ina ne fiafi Suefuaina. Malo whaftai. A tonu wale o toe umista taimi. Ai toe paule o lau fesili. O nei manu fo i au taimi tā ua Niuava. Ia le saunanga. Ai ele va ai atu le taimi le nei i pili e tolu ia e whatula i mai. Tula fono ia e pe ona a mai nei ma ua whememea i ai whina ngalo tangata ma a iailo lato manatu e pe whawhewhe i ai ina nei pāsia. E leo māua lele i lo manatu pe langolangoina e lo fioanga mali tu malo. Ai a watu ia whawhesili whapea vāne lau a fionga e tēnane whawhita whawhonga ane atunu. O lea
sila fia e lau fionga. O lango ina e lo i tu malo i a pili. E pe ona iai le taamilisanga al komiti whaapale mene le nana taamilo. Ai o le a fo se mātau iai le nei taimi. Awa. Fai fo si loa o le nā taimi taluna i oe le tele o fioanga mai tu malo e o lo tātua tunu i pili e tolu. O iei se swinga o le finangalo malau mātau iai finangalo tangata e fua i na ua malama i le wha malama ina pea e le to tele o tangata ua malama i le to tūngā o le a iei sa moa i pili e tolu. O le ase sila iai lau fionga i lo tu malo ma lo fionga. O tu mau pea ona iai le vaenga po ua iei se swinga. Whaftai Suefuaina tūla man whafsili e pia fo ona angiangia fo i lunga o pena te whailangi mal tūlanga sa ioele ia mātou tūmalo. I le tūlanga fo i le pia na iai le whaatamusanga fo i ale komiti whaapale mene. Ia o le taimila le nei o mai le taimi nei ele toe Suefuaina se po fiota o to ile to famal fa to tanga le tūmalo. Ai o te mori mau atu i porkalame fo i sa whaatino le pati i le motele sa wa ile sa whape ona lonja i le pati. Sa o tilo i le suinga ua iai le tūlanga lea ona ua mata ona malama tangata i tūlanga fo i le taimile nei o lo alu pea whaalau i loa. Ia ale vaenga whaafai. Ia Suasua fo i le fionga i le sa whaapito fo i e pe ona nga ia ina na porkalame whaamalama le vaenga ia. Ia ona o tūlanga fo i o ia sai tu tonu le parlemene ma le te fo i nga lai ona whaatula i ese le no fo. Ma ngai ese mai to finga le malo o ina la le tawa nga ia le ngona masalo ile yo ile masalo po le vai aso fo po le vai aso na tua ia ua toe fa nga solo le porkalame le mtanga le ngai tua e fa ale mato party ia fa mala matili masaili le to fa man fa utanga o le Manuia ia ona e le i to atele o le tu malo ile i mala matili ile tūlanga fo i le pili malo na whaata otonga. Ia te aua ia sa o te tono le mato o le malo. O lau concern mua o le process. That's my only concern i le whainga. O le process. Sa se taimi o na whaamanino lea so e whainga o le maenga lea. Ai pe o le langona le na o le tūlanga o lo ta autori tu malo. Ia e mana o mia le toe whaamatala atili ma toe tui. E tūlanga e whaamala malama maenga ia. Ia mai na foi le fita fa from fo yo tato watu no ile na fo itu o le kelo pero fa peona no pia ia ma tau tu ai pa pena se la ngona misalo le ia le tai ia e fa malam la mati li o telefo ia fa tata no ngai dungo televisi ma tu la ngai le ia nga ia fa manino mai ngai pe ona fa fisilia ile version malo fa ftai ia nai se kone o lo tutoi o lo ta mata whaeloa inga ma ta whaatal tanuanga Niuava. La whatuia ina e whaisau nuanga muli. Ia a nga i lo i tū malo ma lana whaafonga anga e tu sai fo o le nei te mil ta tanuanga. Ia ma nisi vaenga e te fia sau noa iai ele i mawhai ele malo si o a mawhesili o na pa iai. Ia ma le nganga whaaloalo Niuava. Ia avetai Suefuaina masalo o le Niuava no e molia toi fo ia lo faanga ile pa ia ilo tato tu malo i le Vaisigano no mua ia o fa pe foi ona no pia i malala fo i le na fo i tu o le tato lalo langi i America ia o fa pe ona maua mai le nei fa sala launa ia malo ale tawata i malo fo i le Suefuaina io manatu lava o la o tō ngā luenga pe o na mama ai fo i lunga o le tele o tātou penga te whailangi. Ia i la o tō lango i pe o na iai le tātou whaamoe. Ia o lo tō fisili pere lalo langi nei a misi fo lo sa mo. Sa whainga luenga i tū langa i te tono o whaalanga mai a le tātou malo. Ia e tō tele hata ngata mwhai mai sa tau na ualu le malo. Ia o mea lilo mea nā tātou tū malo oi pe o la o tō whaafonga. Ia ua si lima lava ona le anga ina ia fai se suinga mo le tatou ele ngata mo le tatou tu malo
ia a o le tātou atu mo te whamalulu atu ma Suasua atu vai malulu wenga whaafonga foi fita whaafonga sua tātou tu malo ia mai se foi sa mo mau mai le nei whaataltal no ngana foi se upu na se tala o le tau tamali ia foi ia ile au sabili male au pe au ia ma whaamangoto atu le tulanga ile mea ngalo iai ia ma faufauma ai ma tau te talo atu ia la o tau tapua inga ma la o tau te talo ia mai se fo la o tau ngā luenga tua lalo ia tātou a inga ia tātou tu malo nei ia mai se fo yo le tātou tu malo uma i lima sumatasi yo le tātou atu no nei sa moa ina ia amana ia le tātou lo tau si ufonga ma lo tau leo ia e ala ila o tau tua mamau tau tua matavela o lo whapeo na whaia so umai le lafo mai o tupe ma le telo se le ia o lo whapeo na whaatino inga luenga ia ai momoli atu o lo whaanga ia o nei ma mātou aina nei ia me se fo i o le tātou vaenga whai sa mua uma a inga ia mai se fo tina mta maa mātutua ia le au whainga luenga totofi a le tua ia ma lo le talo whaafetai la o tau tapo inga ia alo whangia fo i lo soifua tautua tu ila epa ma Suefuaina ia wa o le whonga ina o le atunu ina ia whaapeona manino i mea fo i o tutupu le nei tuar ke lope ia mai se fo i le longo mai ia o le tūlanga o le au ia i le palota ia e pei fo i ona ia i le tau pito amu ia o tau e while mu tau palota ia alo whangia le atua le sapati moni lo tau soifua ia i le sapati pea whaapeo wanga i le nei vai aso le whainga vai aso ia mau waso o tau soifua lau le lei ia tō mai le lang tala te kuluma o le lang ia tō ni Manuia awale whaafonga anga Samoa Manuia lo lua vase lua ia Manuia fo i le nei Samoa man tau whainga le tātou vaenga whai ia ai ola Niuava le lufa malanga leo le tua soifua ia mai Manuia whaftai Niuava e tusai o le saunuanga mātango fia e taina ne fo i ia o le aua e o a i ina tofa manuianga awan fa fonga anga ta tu tunu e tana ne fo i le pa i o si o tu malo o lo fita fa fonga mai ai pa wa leo si vaenga o to e fia talia tuai ia ona wa e pa i fo i fainga pa lota le nei tunu ia ma e ta wai ma e sa no i fa pea amu ia le pa lota ale nei tunu Amerika wai file mu o le me moni lava o lo matua de vesia ia le sa ilinga o le anga e te lea se a fianga o le palota a le neia tunu i le tūlanga e pe on ta otoai a tonu e le o sila fia fo i wai paua ia niusia e maua mai e o tau ma nisi vaenga le lalangi o news al CNN ma le APC o company fai TV umana ma le media le na Amerika ele ai ma se ami o tonu ia i te ta ua e President Trump o fake news o le tūlanga fo ila i le tapenanga o lo ia e monia na matua i tele au noa whaasese ina e websites na suia i le Democratic Party ia masini na whaita wina pa lota i dei whaatasi ai mai la tau na tau mawhai e observinga ia le pa lota ia na whaasasa umai le kem kalasi na o atu ia tangata o le vainga fo ila o lo tau mate ai ni me tupu mai pe ao ina laule i unga le pa lota le nei e popole ia le mafau le anga o tele o falo o loa ma company nei Amerika o ta puni uma wa pui uma i lau papa ia wha malama e o mai a i le temile nei e le o mwhai ona toi tā la i lalo ina se ia mae ona laule i unga ia ina nei toi o sofa ia fo i e suia le kem kalasi ma sunui company ia pe a iei se si tūlanga e toi suia ai le i unga o pa lota e pe una ai ia le manatu ia talo si ia le o atu whapena ia le palota le nia tunu i le masini fai tau palota le tātua tunu ule na ule whaalongo atu wa iai ai mo le nei taimi ia o le ua mai ana tātu whataltanuanga mo le tuele nganga whaaftai o na ua te whaafu le tau wala ua ma whai ona o tātu maua se whailoa inga mātanga o fie ina ua whaavanoa ina o taimi e mole atu e fo le nganga whaaftai ona o le whaatupu fo o le finangalo ia e ala i
i tawaru manga o lo loma nei ni aile lei ia ina ia awai le soifua tautua o lau Afioga i to tonu o le whaalanga mai o upawhai o Malolo o le tātua tunu tuto tasi ia e tainane fo o le mao te te whau ia o moonga lava o le Afioga i le whaatonu le sunga atu le epa ma le nei ma le sao whainga le nei o unanga le si ufongo le tai o fau ina ia iai pea le anga le lei o le atua e maua i pea le loto tele, le loto toa e tainane fo o le mawhanawhana ia e whea ngai ai ia mawaenga o lo tāpena pena a wale anga ia tu le whainga pālota ma ia maua pea le toa maalie ia ma tūlanga e pe ona iai ia le wha moe moe ina ia alofangia e le atua lo finangalo i tau wāai ia e tainane fo o le waenga wha upwhai ina ia iai le manuia o le atua i lo finangalo e mawai so sao tāua e lafo ai se maa e le feelinga o le tofa ma le whautautanga ia i upwhai o le vaenga upwhai ia a whilifonga mafua ai le tofa ma le whautautanga ia e le whaalau teleina o le nama tau le ni vai tau ai lolofa tele atu le si ufonga le tai a fau lau Afioga Niuava e tainane fo le vaenga upwhai ia ma ia maua pea le tofa manino ma le tofa mamau ma le tofa loloto i lau Afioga e tusai o le wha moe moe pe on tapena. Iai, manuia le wha unga le vai aso, manuia leo leo le atu le sapati o lo tātua tunu. Ia, ma ia manuia tele whaiva o toi o nei aso, soifuaia ma ia manuia. Ia, soifuaia lo lua va se lua. Ia, soifua niwa. Ia, o leu tūlai mai le tātua taimi lua sifuru mo le fitu minute te ai le fitu. Mo le atu ele nganga whaaftai tele, ia i lo tō pa ia sa moa a o whengai ai lo wharewale se o si ufonga le tai o fau ia ma le whailo inga ma le Malolo pe o nei ai le ni vaenga le fiafin whatale tanuanga ia ma sui whai pule o le vaenga wha upwhai a le whatutua i le atua sa moa o tasi ia o ilanto sui whai pule wha o leoli ia o lo o tāpena pena ma sa uniuni mo le whainga pālota ia petua mania lo lantou tau mawhai ia ai tātou talo ma talo sia le wha moe moe le tātou tunu ina ia toa malie ia ma ia iaileanga le leo le tua ai whaaftai atu lo tau whita whaafongafonga ma le lau papare mai ia a whaatanoa ina le tātou Malolo whaaftai fo il pa ia o le atunu ai tainane whio uo ma au me mai ia e tusai o tau finangalo e pe ona whaalia Malolo le sau noa whaatamali Malolo fitalai whaafaluporu ia e tusai o tau finangalo e pe ona mauatu tovaia le tātou mawhitanga ma mai foi ia i se tātou musika ia ona whaawawa i leo o tātou porkalame. Safia fai e mo i taoni a pau se yo ulele atu ai manofo i tua au Safia e mama folau i le lau tele o le sami Tale lava pengai mafita o le lalolangi Talaina o Yesu ale ya fio i le langi Amalulue a atasi mai le pea lo pani Yale pala ai mo fie ai fina finau Oi lona malo pilunga le ola e whamamau Utala poto e fetalai Utale vale e
ino sia no ono ia mama fatia Mativa malala tango lima e tinga ina Ale uma le sua uma le falawa Opo ala tu si e moni ma fa amaoni Ala au ole mataila na fana umoni Le au na le e ma le fa amaoni Sawi le fale oia le fia ma le oli Le uta le poto e fetalari Le uta le vale e fa paulari Fai bema Vamo mama fa Le ole la lolangi Langi e Mama pese ata Le uta le poto E fetalari Le uta le vale E fa paulari Ai bena Mama fa Le ole la lolangi Langi e Mama e pese ata Le ole la lolangi Langi e Mama e pese ata Ya, o le nasa au tō whaafonga mai, ia I whaafewhianga au whepesui whiwhloi, ia pe ona whaafewhia tō molo tō pa ia I le ni fwoi teimi o le tātou lala whanga ma le whaasaunga I le ni pō. Whatalo whātu fwoi nisi o le atunu o mwhai o ma wātu le whaatasi mai, ia I whaafeiloa ia tō le ngang whaalalo ia nestala, ia Malolo lava le Suefuaina I le ngatai lea, ia o le anganga fifia I whaafeiloa ia tuai ia le whatalanga ia tapunu uanga vale Malolo Suefua o le mesili whaafitai lea tua ua tauru le whinangalo ia ma ua mātawina ua iail swinga o le Suefua fo I lau whatalanga tapunu ua tusai fo I o tala na lea mai ia I le apusia I o tofanga ma ngase fo I o le tino e pe ona ma ua atu si ai lo ngase I mau tau sulfainga mo le tuale nganga whaaftai o na o tātou wheloa I manu ia I na ua pelofa le tua e toi whaafo I atu maua I atu le malosi I atu oe whaaftai tele lava I le talitinga ia whaaftai fo I le tawivi ia ma tūranga fo I e pe o ngase ia a o tātou wheloa I fo I leanga lele o le tua whaaftai tele lava le whaatasi mai o anisi vaenga o le o mautu le lei o tonga fitinga ia lo fangia le tua ma fo ia to le malosi I lau fitalenga te punu ia wala fo I le tautuina o le atunu ia lai whaiva whaasalau ia janane fo I o le tausiaina o a inga whaaftai tene lava e whaafeiloa ia fo I le nganga whaaloalo ia I le sunga ia Lion Eagle Malolo lava Liona Aeto ia tu sai fo I o whinangalo e pe ona whaalia le taimi o mamai le tātou maftanga ma le tātou malo e pe ona talanoina Perkins wheangia I tālo whalava Malolo Suefuaina ia lenga te leo le whaafeiloa ia tu ia I se o tausonga le mai Seattle ia tālo whalava Helen Malolo Suefuaina aftai le tua o le nai maulunga pēr leo ino le masina ia ia te oe ma siawari ia e le nei vai tau o le nei vai aso malon whai ui unga ati tāleni tālofa lava Malolo Suefuaina
whaftai whatasi mai. O tūlanga o tātou porkalame le ni fiafi ia. O tātou whaalinga whaapisinisi, tātou news mai Samoa, ia lenga teilea ia o le tātou porkalame masani o le sa afio le Fai'oa. Ia toi mole atu fo isi isia tātou whaafifianga lea, au whai pe Samoa, ia mō lautou whaafonga mai Samoa le ni teimi. I'm a girl in Bethlehem, so the Holy Bible said, DJ Niuava. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Now hear the angels sing, King was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child, now the single room was inside. By upon the final little nook, ain't stable all for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Now hear the angels sing, King was born today. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Now hear the angels sing, King was born today. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child, now the single room was inside. By upon the final little nook, ain't stable all for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Now hear the angels sing, King was born today. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. O leo o tūlai mai tātou temi te lua se furu minute o na tāne o le tūlai valu. Whatalo whātou i le whatase mai o
mai o le tui manua tu moe ale talfa lava Malolo Soifua Manuia whaaftaitele la mai whinangalo e peo na whaalia le taimu mai ia whaaftaile whaamanatu mai o le e te awai mai whaaftaitele la mai le whaatas mai e lenga te leo le whaafeiloa e atu ia i sio wa finele mafuta mai tukoroa talo whalava poni ia whaaftai o le nai Manuia i oi e moni le leia Helen ana le taina mai la mai i til peselea ia tatele mafofo atu e umalole aso whaafetai le aso tofi o le vai aso fou ia ua whaitau atu foi mori kirismasi o le kirismasi o le neta usanga o le memonia le o le whaapupuna o le COVID-19 mo le iwa ke ia ua pa o mai longo o le kirismasi se me vave o le taimi ia ai ona o le tātou soifuanga ua pi ua tau mia uma o tātou manatu ma mea sa masani ai le soifuanga i le niwa i tau ona o le whaamai. E pei e te ingofia i o tātou langona ma o tātou manatu pe a toe manatua se mea o le aho o mai. Sa o le leia i ala ia le tala le nā Helen. E pe ia o lea i o tātou manatu lo mamā o al kako vāmar Christmas. Ia o le memonia. Ia o le ufa manatu mai el kau poe sa mola o Sam Jukun. E lea i le o toi mamā o Christmas. Pe toi ama le lima ni nai vai aso. Ia po le toi whāfo ni vai aso. Ia ona o tātou o atu fo i le vai tau ma i longa ma le vai tau tāua i le au kerisiano uma i le lalolangi nei. Ia ai o le ua whaapea mai a Perkins ua o kako i le lua se furutasi aia ia e le se sele alani Perkins. E se le ioi ai e pei ona tātou iai le nei aso o le aso wharaile le nei i Amerika nei o tūlanga o le whisuia inga o teimi ma ia ua manino ai o lo o aso toa nai Australia, New Zealand ma Samoa ia ona tātou o lole i le amesa Amerika nei i le aso whaafetai aso tofi o le vai aso le la o le aso le nai tā ua fo i nisi tangata o le aso o le PP a wai e le aise ainga e le whaavela ina aise PP a toa ia a whaia o se au ainga to tele atu ia e mawhaia o na sia i le PP a toa lea e le nga whatia e se ainga to lua ia po se ainga e na le to lima o na aise PP a toa ia ai o e whaia ne ana uso e suenga ia po le ale mafua anga o le whaamana tuina e le nei atunu o le aso whaafetai a tātou mauala ia ono tātou mafau lea e lei o le nei atunu o Amerika o le atunu o na whaatuina ma whaamaina e tangata mai fafo atu o le nei lau ele tele o whaingoino Amerika e le ngatala o tū maanga sa masani ai e tangata i o lātou atunu o na soifua maolai tu ua o lātou nuu ma lau ele ma o lātou tofi na whana nauma maua i o lātou atunu ai whai malanga mai e sa ili me fau o leo mai ngā la nā tangatana nau mai e iama mai a tū maanga sa whaatino i lo lātou atunu e whatalo whātou le whaatasi mai o le whalatua ia soli ulale talo whalawa soli Malolo Soifua Manuia ia ia le manatu o lo Manuia fo i whaiwa sa whenga ia i le nei aso ia e whaafatai mo le tāpua inga
ia te o le whaletua I le aso ma le aso le au nanga o le tātou whalewa le sinei. Ia manuia le afiafi, ia mafuafuanga o lo whenga iai, ia teinane fo ilau wha amuri to tasi mai. Ia, le ala e pe e tātou te tala noa I mea o le atutupu I le aso atai au ma le wha solo atu I le lumanai. Ia si o tātou pa ia le aso kilisimasi. Ia sa wha ilawa ta ita o lo whaisima mau atu. Ia. Lion Eagle, Saoa o Amalika, Pipi, Malo, ia, whatano whātu le whatasimai o le uso ia Nikola Ulu, o lo whaafeiloa I mai foi, ia, mo le tuele nganga whaaftai, tu sai o le feiloa I mai, mo le mafuta mai Niko, e whape whaon whatalo whātu le whatasimai o le whatua ia tiuri le ifi whatai, Malo lava le soifua Manuia tiuri, whaaftai le whatasimai. Turkey Day, sa o le lei, too big for ia le nā tōnua, e whaisi te tele o pipi e se ana I lo le moa. Le anga ia, o au ia vāne le whaafonga anga. E le umano, aia se moa. Whaisi le kero le moa, e lai te tilo umanawa vāne le whaafonga. Ai wa ova aia ui le tangata, e na te aia to tasia le moa. Ia ai atala noa roa la ele pipi. Ia, o lona winga ato tasil tangata e tai atoa le masina o awa wai. Wai, whaiste lela I titi. Ia peila ona, ia ele manatu na whaasoa atu le teimo mamai lea la e pe e angai mai fo ia ele manatu o Helen. To lai titi ale a inga ia e mawhai na tala whaalau te lea atu. Ia mo, ia o le aso fo I lea. E pese aso e whaatasi ai au a inga. A whai o se tamama se tina e leo toe mafuta mano nofo le whaatasi ma ni o la alo. Wa ese me una nofo ita maiti ma o la tau whau ai au a inga ma whanau. E pe o le aso le whaatasi ai ma whai whaatasi ai to nai. Ia, ma tau ma whai le pipi. Ia mana sila fo I tau nga ese o nisi koka. Ia whaafefilo I ma le pipi. Ai, e pea una utala noa atu tū manga. E pei fo o le tātou atunu. E se fo o le tātou whaasino manga I atu motu na tu mai le atua e soifua e ai tangata Samoa. Le ala ua whai I whafo. Ia ele mwhaia, e o le upumasani a le tātou atunu. E pa ia tau ave, e maota malawa tau ave. O lona winga. O ia winga o ia upu e pa ia tau ave. O tū maanga sa o tātou whaatino ina I le tātou atunu I Samoa. Ua whai fo I nei, New Zealand, ma Australia. E pei fo I la o ia tangata lau pilgrims ia na fo lau ese mai I Beltania. O mai tau nuu I lau ele o le nia tunu. Ia no mai lofe lea whaile whaafitai. Whaile whaafitai ua manuia fo launga na whita mai ai le vasa. Ono na fo I aso. E le pe o nei aso I le whaingo fio fi malanga inga. Ai sa fo lau ai va. Sa wha o ngā ina ai le savili mani matangi. E fia aso, e fia vai aso I fo lau. E taunua I se nofoanga o taunua. E po se motu o taunua iei. Ua iei nisi o le au waa, po nisi fo o pasese o le au waa. Ua mamai ni mai. Le alai pēna taunua mai lo le au pilgrims I nei le atunu le nei. O le tūranga mua na o la tō whai, o le aso whaafetai. Ia ma whaatasi e ma tangata o le lau ele. Ia a o lafu manu na o tangata o le lau ele sa tua ia I nā taimi. Ma whai eila la tō ainga whaatasi ma tangata fō lau mai Beltania. Ia o le pipi. Ia na whai eile o le ainga pipi a tangata a le au pilgrims ia mai Beltania. Whaatasi e ma
matangata e ona le atunu o le nei ma le ia o kanga ka inkia e pe ia la ua whaamanatu mai e ia la e se ia o mai i le nei vai tau le fo ila la whaamanatu i nei le aso tofi o le vai aso fau ia le aso ia e mana tu ai tu manga e le ngata sa whaatinoina i o lato nuu sa masani ai ia o le nei atunu ai ilo fo ila le tala whaasolpito le mafuanga na fai e le aso whaafetai e lau pilgrims i lo lato fo atunu e ma o fai fo i le talanga ia ina nei umil tatu le anga i e vaenga e le ialu tango e saili ia ma e malama le iai tapunu anga vale whaafetai tele lau fitalenga Suefuaina and Southredo mo le wha malosi matango fia e mesi talu sanga sa maulia lea uto e maua ene malosi ia whaafetai tele a tapunu o le nā utali le tua e le ngata o lo ngase ia o nisi fo isa fata o toli e mautanga ngase pe o no tatu tau foi te talu fata si ai whaafetai tatu le sia tatu pesele amaya ia o no tau whaafonga mai lea ia isi pisingi sia kasi o lo o whaamaoni ia mātou whainga whiangainga ia lo tau mātou mafuta pe o mai le ni vai tau simel whaafo Italiana, Malolo Fiaita, oh, never, where am I? Tell the oas, set up if I must sit down,
Ia, o le nasa au tō whaafonga mai i Samoa, ia, i se tasi foi o pese mātango fie, ma le leita pena, ale au whai pese ale tia maa, mai la whia onga toa mua. Ia, o le iloa foi po aile au sifi ia ua, la tō sua mai le nei taimi. O le ua tūlai mai le tātou taimi toi 5 minute o na tāne o le tūlai valu. Mo le tali atu le whaafisile te mai ta ia Perkins whiangai. Whiangiai. Ia, awa e pise i o sia wai loa o lo iai. E fua mai i mea sa awa o ina ai ia ma le whaitau le tuspa ia. In mea na whaatonu ai e le atua noa e lau i lungo le vaa. Ina ia whaasawina mai ai, whaatasi manoa malona au ainga. Ia pe a o le taimi e talai e puna vai o le langi a e whaatoto ane le ua mawa e ma le ia whaatasi e mapuna vai o le lalulangi. Ia le nana ia le first tsunami le lalulangi po le lolo. Ia, e pawana o nai vaenga i sia uiloa wha le ato toa. Wana noa lava ma lana va, ma lana whanau. Ia matai to lua lana whanau. Ia whaatasi ei la ma manu ese o le vau. E ta ilua mai le tu ainga. E pe o vaenga ia na poloa i le tua ia noa. E tu i tutonu o le va. Ia, o te le ilua la pe sa iai manisi vaenga. Awa a whaisa sa la vea i le whaitau lea i tu ainga manu ese ma ia whaatasi ai ma le pipi. Ia olona winga o le pipi fo isa i tutonu o le va o noa. Fuala i na o mai a i nei o na pō ma maua e la au pilgrims ma mai e le Mayflower. Ia ma o mai e le nei atunu ule o tele ai fo i pipi le ngai aku. Ia. Pauia o mea i sia uiloa a Perkins ai se vanga nau e si la fia ai se isi vaenga. Ia pe iaini nai la au sa iai. Pe na iaini nai Mayflowers na iai. Ia manisi la au. Ia pe o na maua i na fo i pito o na amata na whawai le va. Ia pe na iaini nai koko. Ia mani nai whai. Ia po sina malu wana fo. Na tu tono o mela nai le iloa se vanga na we sila fia Perkins. Ia na e feri Suasua ni mai le tatu por kalame ai whaaftai tele mo le foi vaenga whaatupu manatu mo ni le lei. Lion se ua mana ia foi al tatu e vanga e pia wa e tau whaavalea mai foi ngai ko inga. Pi wa e whaase ea foi maa ua e soi mai ei. Ia ai e hapea e whaapea ai toi li liwa tuia ina e te wha e te amata mai se tātou palolo mua. Ia tātou whela fua i whapena o le aso fina ngalo iai liona a eto. Ia malo lewa whaaftai. Perkins kauwa ai aku e alofa whaapito noa ua mai Turkey Amerika. Ai ave moa maisi manu i Samoa. Ioi. Ia. A tātou manatu lai le moa. Olo ia so suenga. Ilo tātou atunu. Po whea tātou te o mai. E whaapea le manatu i stangata. O kakoe e watu nei Indian sosola atu i la loi Chile. Ia, o na whio soile i la ato, wa whaulau atu i le tūrangi sifo. E mawai kākou. Ia,
ai whaapea mai le mau fo ia nisi tangata. E lea i o tātou e whōlau mai lunga i le Middle East. Na wani le no nofo i tau sanga e tele i nai i le atu nuu le nā o moa i lalo ane o Georgia i Afrika. Se i au o mai ai i le atu Asia no nofo i nai tau sanga i fiafi. Ia, mao mai ai alea maua Samoa. O nisi fo ila, na wha awau mai ala tau whōlau ngai na ua tu o Samoa. Mao mai ai tau mai ele o i nei. E whai mai lana whamtalanga. O Suefuaina la ia, le e pe o le vai tau na toi a ngai a toi tangata scientist e le lalolangi le mea foi le nofuanga o le pele melei, e po le pule melei. I palauli. E pe o ina na mapuna mai le whamtalanga lea, ala o scientist. O e whapena uma ipuna maua i palauli, i le pule melei lea. E pei o ipuna maua i la roi chili. Whaatasi ei la mapona aivi o moa. O na so e lolea, e tutusa le lei a le DNA o le o pona aivi o moa i na maua i chili. E whaatusa le DNA o moa a Samoa. E le i maua la se ta o tonga moni o Suefuaina scientisi. Ai pei e o mafua foi o nao ia o vaenga. Ia ona o le tātou fe pisa ina i mea nei lunga o le wa au noa. Ai whaftai tele a Perkins i le wha le lau e wha manatu mai. Ia ta ilo iai ai a whai o le sao lea na manatu wha pito noa ua tuua na o pipi ia i le wa o le au vaenga ia mai perkangia lea ua tele ai tuu moa i ia a tono o le whaasoala na whapena ia leala pule melei. Whaftai Perkins. A tono e whapena le whaasoa inga o mea lo whane tua. Ia awai e whaisi ke kele o pipi. Ia o tamaiti Samoa e ula mawale a tono nai loa le leia e noa. E au inga ina whaina tamaiti o tātua tunu. Pe a whapea e tu i ese pipi ola. Ia na mafua ila na tu wane iai le tamai manu lai titi lea. Ia o whenga ia mare ula vale o kamikako. Ale nāla e pi e langona i whai ale mita. Ia ona e whapea le talitonunga nai scientisipi ua o tala noa tuai. O le moa o so ole lalolangi i le moa. O le moa na tupunga mai Samoa. Ia, e pe ia ona whai atu. E lo ta oto ai lango tonu ia talitonunga fo i o scientist. O lo wha au pea la tu Suefuaina. Ia, ai talusia ia mo. A waile i lopo pe tele ai tala i le mafuanga o le maua o le ingoa o le tātou tunu. E wha ai u le moa. Ia, manisi tala i le ainga sa tangaloa ma la tu fo i mau whangongo e pe i le lango ina ma talitonunga ina tele nei vai tau. A tonu ai pe alu al foi a pi sa o na fam tala. E fatalo fatu il fatu mai o se usole o fa manu a mosa. Songa foi le li au. O lo mafuta mai le lau muo i Wellington. Ya malo la mal so fo Manuia lo songa le wow. Fa aftaile o le nai Manuia o le uso ma le fa le tua ma le ainga. Fa aftai fo il fatu mai. Manuia fa un vai aso. Ya alo fatele atu mo urua. Tapunu ana vale Perkins o ngai moa e mave le ka momo pe a kuli ia le lei fa aftai o le na lava e fitala noa ia outou ia e peila ona o tatu fa longo atu le amatanga fo i o le tatu tal noanga ma le tatu malo e pe ona ia ia o le ngai koko e ale koa Samoa ia atono le e pesa o asa inkis le moa ia o le moa mai Samoa a faila le fasili na
na taunu atu tangata na fōlau mai i whea o le lalolangi, o iai se moa i te tono o le motu. Po o le mea na o mai fo i la tau mai moa. O le fisitele na. Tālo sia i o tātou maua se tali. Ia a whapea fo i le ai se tali vave tātou te maua. Ia. A tonua o le a whaasino mai le tu se awala tātou te maua i le tali o ia paso. Tālo whātu le whatas mai o le whaltua ia papaloloa Mary Collins, Malolo Suefuaina, fo i lawa e whailoa i mai, i mo le toele ngang whaafitai, Manuia tele lava le weekend, ia arolo whātu ia te urua mastoi no soa. Tātou pese la lela tātou, ia a umala le tātou pese le, io ngā latu sa o hale o le tātou e. Ia, smaila rafo. Sa alawi kubai ai dua e tali pa alo kanu ua usutai ole liwa ma moe ua e pia iai asili ai le umupai ai tapia inoa iona mona e kai moa Sotoy alomba, demoni la pala uma salo, elena luelo fina malo. Elea se ieta utino mai, oa ue pele ai, tawa se uepa umai lo ufoponga. Ia matala la tapola Uangalo ni ngobuku ole tautonga Tata utinona Opea lea lopana e pola Tau paule langi ilo si ufofonga Ai tali tonu mai na wapionga Elepa alua inalaka Omoli maulo upatu ato malo uanganga Efa ama onilo waloka Tafia inoa Iona mona Efa inoa Sotoe aloka Demoni lavala Salo Elema luelo Pinangalo Elea se ieta utino mai Oa uvea pele ai Tawa se uepa umai Ilo ufofonga Ia matala la tapola Ufi le anasala Ole amana masani gali Ai mai e o atoe alasi le moanga Ua e tau samiloa i le ulu Papa amalo mai ta isi Ua
Asia la paula bona malo alofa ilofia ai filifili Takuya inoa iona mona e vai noa sotoya lofa Demoni la pala salo salo ele manu elu pinangalo Ele se igeta utino mai o ea pede ai Tawo se upe pa umai ilo upoponga Ia matala la tapona Takuya inoa iola mona E vai noa sotoya lopa Demoni la pala salo salo ele manu elo pinangalo ele se ibeta tino mai o ea pele ai tawo se upe pa umai lo upoponga ia matala la tapona Você upuepa una ilo popoma Yamala malama mea And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Ea Rupios Junior Market e tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito te tonu Bai ima sae pape o se tomo Le la mai loa o le tama se whaala Ngā pise angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maisi ar kamare i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kaku ni ia kunu. Ia. Ki kausi la fia se whale mo i O le nafona tawala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o sound le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau e fa maria ino lo filengado malo lo pe ai fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ile ai o Long Beach pe valau de telefoni de limono lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Ia o tūlanga pe ona yel tau tua le El Rupios Junior Market. Ia malalatou whenga iai ma le tautua ina o le atunu e ala I tau mawha vela. Mawala tau mawha Samoa. Tā mawha masani e le tātou atunu ma le sotofi se e pa ia la Suefua. O le tau mawha wha Mexico. Ia e mai lava I le Suefua se e pa ia la sa.
ia le lei foi fai masia si tau mafa Mexico ia se tau masa ia foi le tau mafa Malolo ia ma tūlanga o mea ai maswa ia e pe una tele le ngase le pipisi ia i lo tātua tunu ia ma mawai pe tātou le tino puta le lei ia le fai masia si ia i tau mafa whaanisia tu motu po e whaanisia tunu ia atono e mawai se swinga ai o le unanga le nā ia o lo i le ai o Long Beach le mau te le atu ma e nei le nofuanga utu o tātou whasalaunga e whatalo whātu i le whatasimai o le sunga ia le tuala sa kaiokini e le ngata lea o tumaita ia Nina Solomona masalo po ia o no le fa mamafale I fa mamafale nu fa mamafale ia o tau pasola u fai tau tusi fa sa mo po le ale fa leongo ia fa mamafa uma o le I nu ia masalo o le Nina le sa o lo suafa ai fa aftai tele lava ai fa felo ai tu fo I le ngang fa lo le fa tsmai o hana matautia Malolo Suefuaina Manuia fa aftai fa tsimai aftai fo il fa felo mai ia il songa ia le tuala te nane fo o le tamaita ia o hana matautia Lion maniko e lo toi mamawa ai fa sala o o le fa pe mai Lion equal e kasi ale pipi la o le Samoa ai le aia le anga o onga nga o le pipi le HRPP ia malo Lion fa mata o le ase a upenga e ono fa lalo ai le pipi le HRPP Lion e ila se fana me I po le ala va se tua nga ai ala tu atu ia ila o fionga e te fa vela mai ia kasi melang o le tau mafaina ele ia ia e malo fa aftai ia o le finangalo o Nicolau ia e peia le amatanga o Samoa e pefo le amatanga o le tuina e le atua o atamu ma eva I le whatoanga I e tena ia malo atono sa o fo le na finangalo ai fa aftai se yuli songi puni maseali ia malo fa aftai tele se yuli fa tsimai malo fo le Suefuaina Manuia ia le ala o ta mai e o hana ia le tu ai nga vaenga e mawhaiona whaalalo ai le pipi le ale HRPP ia o atono le nawa e mawaina ia le finangalo o hana ia ai ia wakele le ngai ia le ala o mau atu e te le ala me ono whaalalo ai le pipi le ia ai whaaftai malo le ala tu atu pela ia o tau le a tofu ia le tangata ma lana a upenga e mawhai e ona whaalalo le pipi le ia kua kwai ala e au ko a mawasava ngō o kangaka ia malo ia na saulea li poti mai le tātou maftanga ia po o aina mate ai le pipi le lana a upenga po o hana ia po le tamaitai fo ia Perkins ia malo o le kolpa marako ia malo whaaftai o la to tātou la sisia tātou peselea ia a mai ala tātou peselea ia on tātou anga isa olole ia tātou news mai tātou tunu I Samoa Si o le alofa a te momoi a o le onga te tonu lo fatu na o oi o lo manongi o
te mana mai na ya soma a o falinga e tu mau mai pe e o uluma a o lea wa e tu ua o ia we tu ia no fatu wa o le ma o tinoa lo lo fare na wa e lo e tasi ai a fe o e le auro lo tai mane la upele sa se ya la foane ai aluma veloma fau la ngona e o tino ane a fa va o sau tualasi o uma fauna la upele ane iano o la colonga a olea we tu ua o ia we tu ia no fatu Ole ma o tinoa lo fale na wa e loa e tasi ai a fe o le auro lo tai mane la upele sa se ya la foane moe ngā te whaatau po La e manongi o le alofa a soilo uola Te maui o ulima masapa sapai Se pese mali e usu e fia A olea we tu ua o ia we tu ia no fatu wa ole ma o tinoa lo fale na wa e loa e tasi ai a fe o ole auro lo tai mane la upele sa se ya la foane Suluola foi Suefuaina Wai umea uatini lo na taunonga O ani alo fao totoe uloto Uale toe au ngā upulele atua poto Awa olea we tu ua o ia we tu ia lo fatu wa ole ma o tinoa lo fale na wa e loa e tasi ai a fe o ole auro lo tai mane la upele sa se ya la foane Manatu lo Manuia pe le tapu inga, pa ia man mamalu si o tātou wa tunu o Samoa, o mau mai tātou whaasela launga. Ia o le foi ua tātou au li le Manuia, le si ui o tiute mga luenga u whaatiri foi le ae, ngā luenga whai o le nei vai aso, ia lo mai anisi nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atu tātou tala, o le taunu mai o le vaalele le New Zealand nei le so, le awina mai ai whaamomoli, mai tutonu au kilani New Zealand. Le la u fuafua le malo e awina tuai, si aki po testa le li seila lea o loo masalomia i le taimi nei ua afia ma positive i le wha mai o le COVID i New Zealand
mo le Suefuaina tili. A o tali ai la le toi awina mai o le unga o le nesiaki. O lo tau fia pele nei ali i se potu whaapitoa i le whale mai tele mo tōtua ma o lo iai pele fuafuanga e toi whaatino pea na siaki i le aswa tai au mo lea lava ali. O nei tau mwhainga unga lava le mtanga aluenga o le soifua Malolo ina na ia mautinoa le sao ato toa o whaamau maunga. Ma whaamau ni ai loa o le ali i seilo o le urua ngase lea o le COVID se fulu ma le iwa i to tonu le tonu. Na sauno fo i ofisilo pulenga le mtanga aluenga o le soifua Malolo ina i Samoa le Afioga le usa Dr. Take na seri i se whelo inga matusi tala i le so o lo o au ili na pea i to tonu o se li poti o tu whaatasia ma siaki a le li i seila o lo o masalomia tūlanga umalava sa whaatino i le malo e ala lea i vaenga o puipuinga. E whaape foi ma au fia ai mai unga o siaki ale nei ali i seila le sa whaia i Italia i Europa mo le malanga atu i Aukilani. Whapea e foi ma le siaki na whaatino ina i tonu o Aukilani a o le i malanga mai i Samo nei. E au fia ai la ma le siaki na whaatino ina ina ua taunu mai i le malai wa alele i whaleolo le na whaamawina ai e negative uma i e siaki e tolu. E tai la o le 5 i o aso talu on whaanufu o sea le nei alii na toi whaatino atu ai loa le siaki i le pōle so lulu sfulvalu o Novema maani ya e loa le unga ua positive. Na toi whaatino ina le siaki i le tai au lava na soso ai ma mautino ai e le o maua le nei alii le whaamai pe tai e au mai le unga e negative. Ua ngai fo ilale me tanga luenga o soifua Malolo ina. E whaafso o tai le vaenga na whaamautu wele seila i tonu o Italia pena iai ni whaamaumaunga na mesi pe tai ele ai. O lea fo i watau fia i se isi potu whaapitoa se tasi o li i seila sa potu whaatasi ma le ua masalomia le afia. O nei ngā yo inga umalava o puipui inga lava ma le mata i tū le lei o a unga o le nei whaamai i le ono ari ae mai ma le pipisi atu i le mamalu lau tele o le atunu. O le la u whaelo mai le komiti o whaalawe te tupu whaafuasei. O toi pāsia le kāpeneta le whaatu mauina pēr lea. O polo inga o whaalawe te tupu whaafuasei mo le isi whaava i aso se ia pā ia le aso lua se fulu ma le lua o te se mau le nei tau sanga. Na iei le manatu maualunga o le autu sitala o le atau fia whai ngā malanga e tolu le o lo te toe o le nei tau sanga whaavao malo e auina mai ai e tātou tangata mai atunu i whafo o na o lea ua iei le tangata o masalomia ua afia i le COVID-19. Pe tai na whaalia le tai o le atunu le fionga i le li i pāle mia i le whelo inga matusi tala i le mai ai leo le whono tanga le kāpeneta. E le ai se whaamoe tau fia i malanga o na ua maea ma ua lewa foi o na tāpena le toi foi mai o tātou tangata i o lātou a inga i Samo nei. Ai mai se ai lava alo ma whanau a onga o le tātou atunuu o le atoi foi mai i a inga. Sau no le fionga i le li i pāle mia na pau le whautuanga malosi ar kāpeneta ua tāru sanga inai le komiti o whaalawe te tupu whaafuasei. E te tau o na whaamalosia le whautuanga mo atunuu o lo o fuafua mai ei nei ma whai ngā malanga whaavao malo e te tau lava o na whaamalosia siaki mo le whaamai a o le i tu ua atunuu e malanga mai ai. O malanga e tolu o lo te toe o le nei tau sanga e au fia i le malanga e tastu sao mai Amerika i le vai aso fou o le aso lua se fulu ma le valu o Novema ma malanga e lua mai au kilani i le masi na fou. O nisi o tala o le ua tāpunia whai ngā malanga whaavao malo i vao motu e lua Amerika Samoa ma Samoa i sisifo. Ua whaamaunia mai le nei tu la fono ale malo Amerika Samoa ona o le ua masalomia le maua ai o le whaamai i to tonu o Samoa nei. O le nei la tapu o lo o tālia se i mai a mai whaamauninga o siaki o lolo au ina atu i to tonu o New Zealand e whaamaunia mai ai. Ua tau fia whai ngā malanga uma o waa lalo le maasani on au ina atu ai whaamomoli ma fua o whaele leanga mo Amerika Samoa. Whaapea i fo i ma waa lele sa ma whai o na malanga atu ai o tātou tangata nuu e toi fo i atu i Amerika Samoa whaapea fo i ona toi fo i mai i Samoa nei. O nisi o tātou tala o le awha maruina e le ekalesia katoliko le tausanga fou lua afe lua se fulu ma le tasi o le tausanga mo le anganga pa ia ma o le awha pawhala o mai ngā luenga ati nae mo so se mta ngā luenga lava i Samoa nei. Ua Suefuaina malosi la le tamapule o le ekalesia i Samoa pia nei
le Afioga i le ake pipo ala pati lui matailinga ia whaataua ma taulai tangata lotu uma i le nganga pa ia e le mawhai o na la aloa le ekalesia e sana whaatino ati na e te tele ese i le tūlanga whaale tino a e te tau lava o na whaale lea mua a nganga o tangata lotu e ala lea i a o onga mata i ala o le ekalesia e whaataua i le peresona lona tolu o le atua o le nganga pa ia lea o le whaato whala ina le tama aki e pekupo o le a wha manuina lea i le a matalia o le tausanga fou i le masina o Januari e tau fia o mai so se ati na e kalesia ta tasi se i vanga nai na o le tasi o le a wha awa wina pea o le asi singa lea i le vai tausanga o le whanga fulu pe a mai a i si o manga ma le tū ma lau tele o tangata lotu o le a pa u wha tasi lava le wha manatuina o le tausanga o le anganga pa ia le o le amata lia alo ia lon wha manatuina le aso mua Januari wha tasi e ma le wha unga wha o si taulanga o se tasi o tama whanau o le pūlenga le Afioga i le ti a kono pene tito vitolio. O nisi o tātou tala i tālonga e iwa ni panga mamafa mai company ese o le atunuu o le a whaatino ina le tālonga o le whaipilenga i le aso a tai au i le whaletaini Malolo le tau misina o le nei wha moe ua 5 tausanga talu o na whaatino ina e te tala i le avanoa mo i lātou e le o iei se anga waa i le nei tā leni o le whaipilenga ai o lo whaata ita i le nei tālonga. O sui o isi company mwha alaptu tonga le malo o le alu ina foi e nisi foi sui ma isi company i to tonu lava o le atunuu. O le ao fia i nei lava fusuanga i le po atai au se tasi o panga ale i tū pāo tamaitai. O le panga whaapitoa o le po atai au o le a fusuai se tasi o sui o le polo kalame o le tala noa la kapi a le TV tasi le susunga ia vaa e lua aloi a le sana o le sui o le ofisa malanga o le Change and Tours whapea i male susunga ia Neil Steven mai le company o le Pure Pacific Water o le aso la atai au o le ailoa ai le sawa o le talanoa le sunga ia aloi a le sana i lunga o le talanoa la kapi ma le whaale e tonu o iaia na mea whainga luenga o le ata pena mo ia i le po atai au o nisi o tala o le lona lua ile nei o vai aso le taamilisanga la kapia le yuni la kapia Samoa ua whaingoina o le University Samoa la kapia Championship 2020 o le afiafi o le so sa whaatinu ina ai le nei wha moe ma o lo langolango sua ma lo si ai le whala tonga o le sifa Samoa o le ofisa o tūlisi a Samoa le STA National Pinko whapea i fo i male vai lima ma le company o le Vodafone o asfarele o vai aso ta itasi o lo fai ai le nei ta amilisanga ma o le ta amilisanga lo na lua le nei le ua manu malo ai le motu o manono ia savai a o le ta longa muli ua lami ai apu lima ia upolu o le autu o le nei wha moe o le nei ta amilisanga o le iai leo ni ta amilisanga la kapi ta alo ai alo mo whanau o le tunu o na ua tau fia ta longa wha vao malo le masani o na masi ia tuai le tātou au ia tunu i fafo ia ona pui lava o le wha mai o le COVID se furu maleiva o le awhai o toi fo i mo tātou tala i le nei vai aso Manuia tele lau tāpua inga Samoa whasoi fo ia ma ia Manuia Tūle mai tātou temi leo toe lua se fulu ma leo no minuta on tāne o le tūla iwa. Ia, o le nā ua manino le lei mai, ia i lau tū whonga anga Samoa. Ia le whonga fo o le Afioga ia taua, e tusa o lona momoli nā tō walau tō whita whonga o tala o mea o tutupu i lo tātou tunu. Ia, mo le atoa i pēr le anganga whaaftai i le whianga whai a taua o le whai o longa lue malosi le tūle ina ma le whaala le leia a tōtoa le tautua si whanga le tau whau e ala whai le vaenga o a tātou tala whau mai le aso ma le aso ia e tusai o le tātou parewhenga iai le tautua ina o loutou pa ia mo le atoa le anganga whaaftai taua e tusai o ngā luenga mai aia ia e pe ona e tapena iai ia mo tala o mea lo tutupu le tātua tunu ia alofangia le atua lo soifua ngalue soifua tautua ina ia whaatamau a inga ina pea ia na mea alofa iso se ala Manuia le ni weekend e tanane whai o le tāpena pena atu mo le sapati
alolo fatile atu si fongo le tae fou ia I lau fionga ma le whaletua tena ni fo le no whaalo. O se taimi ia o na talatala noa le whaalau tele fo ia lau tau whaafonga anga ia pe fia sau no fo I se tasi tu sai o tātou tala mai lo tātou o tunu. Ia ai whaafeiloa ia tu le whaatasi mai o a foa file mu Samuelu. Ele ngata ilea ia o fata Imo Teresa o lele I putau o lo mafuta mai ma lo lava le soifua Manuia whaafte tele lava I lo tau mafuta mai le nipo. Ia, to wafoi foi o le tātou mafutanga e tēnane foi o tātou news e peo no tau wafonga iai I se whawhiawhianga leo le ia, usimailan whafonga o le pesele nei na talo sangaina ele telenga foi a tapunu uanga vale ia momoli tele atuai o na alo whaanga ia malana whaaftai tele ia mo le whaatina foi ia maona uso a tausala o le tausala fia global ia tu sai foi o talo sanga mo lia mo telenga ia tapunu ia a whaata otoria ai I maoto Suefuaina wapo po ngā le tino e peo na whianga iai. Ia, le peselale nei mo outou e au alofa tele atua ilo outou uso le whatalenga ia tapunu anga. Tau lia la morada, e mio wala, e ai te tia me hai, ai tata, e tata, e ua. Mai ni savalinga ahe ua pai tawaso lo ainga ina o tamanga lo fati ila utau tuma he o hoi mata he utuha a o setu Suefuaina tasi o lo niloto la Manuia talo tisimaya moa A Le Fai'oa la ina e alu maabelo fasu tasi peo e tu samala usala Vaisigano, o telefangalo, o lo fai masalo, o si peo e tu samala sala, o ora bene si allo utina. Manusia oi ia so uma ualele lo pare so leo e mana tua I pe oe lo utua ngane alu maabelo fasu Toki peo e tu samala utala Vaisigano, o telefangalo, o lo fai masalo Toki peo e tu samala utala O e
Ia, tono le nā, ua maua le mai papaloloa e tēnā ne fo'i ia le pa i o tamaitai o le tausala fia global. Ia, alofa le nā o le tamaitai. Ia, po le fitalainga ia tapunu anga vale. Ia, na momoli atu le pese le nā. Ia, wālau tō whaafonga anga fo'i malau tō maftanga I lungo le ea I le nipo. E whaafeiloa I mwhatalo whātu. I le whatas mai o nā whanua palolo se montafa la mostele. Whailoa I mai fo'i tamaitai mo le tuele ngā whaafitai. Ia, malo lava le soifua. Malo fo'i sau no whaafeiloa I mai. Whangia le tua fuafuanga o lo whengai ma lau fionga na whanua. Ia, I le whaai unga o le nei vai aso. Ola estemi o na mamole atu le al pese pe on tarsangaina o hana. A ua tūla I mai tātou temi tō se fulmar 5 minute o na tāle o le tūla ipa. Tātou tala e pe o na mamori mai Samoa. Ia. Tala to mua lava. O le mea o fōfongia le nāna tupu le tātou o tunu. E le I mawai a o na ese o na te atu le vai aso na pisa ina I fo'i I le vaa la o loa le na le company America. Na le maua I Tahiti, le maua I lo tātua tunu ina ua. E tele a feu iwa inga o tala ese. Ia le memonia. O le pepelo. E fiwa e tauna nale le memonia e ali lava. O tūlanga ala e pe o na manino atu iai. E le ia suenga o lewa. Maua atu tutuila. E le I whano ale mele na. Ia ali mai fo le mele. Ia na tātou maua I le tala pito I silo na mali e positive I le aso mua ma le whainga le test mua. Ai le ato se luas fun mar whai tūla. Ia e tu test atua negative. Se me o foi le mea. Ia. Na ole tua e silo fia mea lilo uma. Ai a manatula iai I le tala o le tupe. Whaatutau o le neto sanga I le lua furuma le tasi. E pei ona iai fontanga umawhai. Nā lanta oto mai iai le tino I tupe na vai ina I matanga luenga ese le malo ono furuma le tolu tasima le. Ono furuma le tolu mon tupu piliona ua ule manatua. Ai o le tupe whaanganga ia mo le COVID furuma le ipa. E lua maona tupu miliona. Ai ali mai. Maua I Samoa. E positive. Pe negative. Ai ave I New Zealand. Wha maunia le mai. O le anime o wha pe ai. O ea malo whinangalo iai. Nikola ulu malon whinangalo. Mana I le tatou news mai Samoa. Tasi lava le news le e tū ngā. Ai loo. E tonga ai loo o fusuanga. Ese panga mai ngoa o tamfusu. A oa fea e whaeloa mai ai le fusuanga king whai popo ma ria le ngoi. Whaia koe fo. Le lei o ma tango fia fo ile vaenga le pe ona yo le o atu e se fa matalanga lion iko le ko kele sa o ale au fai'oa ua le ai ni faku o isi ma ave ia malo fa'aftai tele a lion io o vaenga na tātou te mafofau iai I tūlanga e pe ona iai a whape lua te simona tupu piliona. Ia le vaenga tupe o whaanganga mo vaenga uma o COVID-19 furuma le iwa. Ai se alava la ua le ai ni masini whaapitoa
mani tangata tama mai whaapitoa e hai atu le atu no pea whai wale lama le silafia ka ko fo mai o lo iai. Mani mea whainga luenga e manino le le iai ma maua ia so suenga ma wha mao nia iai tutono lau ele o Samoa ia. Ai wana o me so e ai positive pe negative e toi ave New Zealand. Ia fua ne ia lo fina ngalo. Te tele ia tupe. E whaavanga vanga o le miliona e le se tupe lai titi. E tu se la voi po le ale ia e pe ia ona tau mate pe ia mea uma ma le manatua i wai ia ta ita ia o whainkaango koe karkonginga sa karpelo e le alwaya upo e whai kusa o le kaua kuila epa malanga hita pipi o Samoa e le iloa lau pipelo. Ia, o le nā tonua a Lion Perkins wheangiai, mai mau a fua loka mawawhau e kuu i testing Samoa se ilonga o kākou o ia whaapea kākou o ia whaapea leanga o mathematical science ngai whao ngā e leo au iloa ale. Ia a tono o lea li liu fo ilai i le mata upu leo o le matematika e pea una. Ia masalo ai e le tūlanga le ia le suenga o se tali o vai ngā mea ia a Perkins matpa i o le e leo mawhai au na feli wa ia equations that tasi o whailonga ia. Ai o le mena e o foai te lele tupe na whaavanga mo ia le fo ilai maa ua le tala. Ia e musu fo ilai so na wha maa tua tele se manatu iai. Leanga o le maua le tala whaapea o le tau o le mask, face mask e tasi mo le COVID-19 i Samoa e iwa tala i le pea. O rona winga e whatala lima susene le mea tasi. Pea whai e iwa tala i le pea. E leo mai loa foila. Po fea o lo whatawina ai le mea. Po aila la tu te whatawina. Po o le soifua malolo ina. Po ni company. Ai e leo mai loa foila iai po le ale le tūlanga o le mai pe o lena mai le o te manatua na ina ne ngalo tele a te au le atoanga o lo fina ngalo Perkins o vai o le tui manua pēna wha pe mai ia se i whaisina fisoswani ia Samoa i le afo i le whaatūlanga ina o le 6 feet apart ia o lona winga e pie le o matua i loloto le lapta inga ia i le atunu uile i personal distance ia e ono futu ai le vā o le istangata ia ma le whaanga ina o ia ala ute vava ai atu ia tai lunga o le o whanotanga a le fast party ia o lo tutu mai i whangu sanitizer ia ua tofu mask o mawhau ia pa i o le au whono ma le vāng wha upwhai ia ai pisa i o le 6 feet apart le nai pe e le o i longa o na niai se vā ia o tele mai lola ia vai o le tui manua ia po ua maua se tala i tūlanga ia i lo tātua tunu ia a o le vaenga le nā o lo lapta ia i tele ia ina ia tau si usia le vā o ono futu le vā o oe ma le isi tangata ia ma le face mask le ina ia whaonga tono le nia tunu o la to te le serving se se luatu ma ele se face mask i lunga o se pasi tono se fale ainga ia ma so se fale o lona ma ia fata imo
o masini ka ilua ka la mai sain ya masalo o masini e fai testing a Samoa te finang let sound no mai a fata ya taru se ia o lo o le leo na fatino ia mea awa a manatula ia i le tupe le fata oto mai nei pe ona ma wel talo le tupe il fontanga o le tausanga le nei ia ele mai loa po o atulanga o lo faia Antonio Patrick Tupolo talofa Malolo Suefua Manuia fa after tele al fa mai fa after fo mo lo finangalo malia le tatu o tunu o masini ia e faunga o masini tango fie na asaina po la pisi fo i na watu e ole ngi ai na yo tatu tangata ia fa no ia vaenga o hana matau tia o nisi nei o a inga e a fia i nei tu a inga ngase ma maftianga i lunga o le tu vai e fi nau la i ai tangata ata mai e surfa i ai mo se Suasua pe a fai e le ma fai o na fai ni tangi ia mea fa penei ai ua le fefefe le pare mia maanga fa le alufa io o tūranga ana e pi e te tauao na iei nisi mea mawa e ilunga atu o meolo tupu mai nei. O tātou iloa i ale o le tūranga monia, o lo ta oto ai i a pūlenga o le tātou malo. O le isi whina ngalo o hana mātou tia, tūlau ale a fiafi, au tāna tū sao. Tupu le whapea o mea uma, o le kahaya mai o fō mai sainga, paka ka sainga ai kuu, ka kai ka kaumu, ma ia, o le tate vai atu la ua te tala fo ia, le si wha la butongo, po le mea o fō mai nā, ua wha atu ase la tō whale mai i Samoa, te tele o mai loa le i ai, ai whaftai mo whina ngalo o hana, ia, e pi e tau sao ai la Perkins, pe ia 6 feet anta lai fai. Pi ua masani lu tātou atunu ule me o le anta, io e. Ia io no ta alonga fo ile sa fai i aso ia ata maiti fai te mio Sofia fia, o le over and under, le fa nga ile ma taisi fo ile lulu, ia. A le la pe u fa nga se la le anta nai, ia pe bole fa nga tele tamiti. Ia u fa nga se la umakua, ia ai malo, fa aftai mo fina ngalo pe on fa alia. Ia tūlanga la nai pe on fa alia e langona fo ila i el fa nono, ono tūlanga fa pea. Ele o, e ta umai ai, o se soifua Malolo ina o lo o, ele o ilongo na ma fala tele so na Paulo e malu ia o tātou tangata o le winga o le wha matalanga. O lai unprofessional ia ngā luenga le soifua Malolo ina Samoa. Ele o mawhai o na tā o tō mai tō ngā o ngā se ngase o le atunu tono o le tātou atunu. O le ua la lata i le ono sfuta usanga o le malo tō tasi o le tātou atunu. Ai le o mwhai anga maua tele le tupe ai le o mwhai o na maua ni masini whaapito e tā o toa inga se ngase pe o ngase ngase o le fatu o wangisi ko inga mai whapena tonga fitia le kānesa i te tono o le tātou atunu. Ia ala e lau i whafo New Zealand. A vela i New Zealand ia ngase o le au maua rurunga po le au whaipine pe o na ia le nā fo i muanga ngana le tātou atunu. Ai lau i inkia ia ngase o a inga wha leo ngolua. Ia. Ai a lau mai miliona e lau atu le tātou atunu. Ua iai, ua te tau na iesin na Samoa la. Ia, o la Samoa ma wha moe isi. Ai, a kau maua lore ova ia o awa avau ma
koe a pepe mai faku pe a whaikarangoanga. I so onga leo ama, se la mai ai ma. E moni ai ia. Kwai fumfa a koa mea umai e aria ni mai. Lai on iko le makua ula o le kangaka leo kuila epa. Male au mai o masine e testa ai, fafine tuto e testa ai le COVID-19. E lo koe mamau e whasala ai lai on. Ia. E feo lolo poi pe ana. Se malo lai. Nikola ulu ati e sa o ai iti. E 4 miliona ma miliona na watu ile atunu. Ia mai fafo. E wha o ngai su enga whai mai ua ready sa mua. Ai e se a ua su e ai. Ia na tonu ale tau whai atu ai fo niko a. E ka ke ofo. Ia. E fua ne ai o tau ia manatu. Ai o le mea whanono ai. O lai whaalongo ai le tangata o le tātua tunu o lai lango pe iai. Ai lea ia se i mafo whau tala whaalau tele ma le liu se isi tū le vaenga le nai mafo whau. E pau ala ko mea lai whai o lai okay a Samoa. O lai nice for everything ai ia lako kama lai parimia. O isi whai whaupunga e tinga ai le loto. O le saranga ave pe iai o le upule le toe ina. Le anga e le lau toe ina uma. Vai jasi ingoa e whekaui ma a mio le whai e whaalangi ai. Le anga e le whapela uma wingo toe ina. E mo ia wa kamongo mea nga ave le upu wamatua. Ia langa e le i toia ina. Malo i o tō whinangalo whaalia. Ai e langona le whanonoa i e tūlanga. Talo sia ina ia matu se suenga se taunu ungo suenga i New Zealand. E lea i ele o e tū mawala na negative e pei o na maua i lato test lo na lua le na ia Malaysia mea. A whai o taunu uatu li poti mai atunu usai ia nai seila ia. A sea ua le whaonga ai nai. A o toi ave ale le wheau ia i sanga so e atili ai. O le vālea e le iloa mai e la atunu i Italia ma le lato company. Ai o vea koe fasili e ma mea wailo o whapeka langa winga e lo wha winga kala ia ngā wakoe li poki. Ia. Ai o e ama lau whinangalo. Ai o le mea tāua. Ia pasi o kaku ai ngai sa moina ia. Lato manino ai. Lau te lenga o lato wa ai ia tūlanga. Ia. Tātu fo ilala leisia tātu pese lea. Ia. Fa umai fo ia vaenga o tātu taltanoa. Ia. Usimai o hana le whaafonga i le pese le neina e tāusanga. Lava po ualeba a o unofo ilungo le matafanga pa solo uma fa ya oila bele ile chama woso e ole masina putaya ile sani wa ila malingi ya ulo imatafai mai wa over ai trio folina. Na utule ilunga masavali pe mori pele e ailo uneki
fia vai. Wa ongo tori foi le lolo tole moana ida ole sami se itari mai. O atalafuia o aule lani mapea ulo for Fatimai. Fa asisena o ma fau mapele e ai lo funefia vai. O ma fau ma ole poi le ma fai lava o mo esse. Be ata oto atu ito fanga ya uno ama oela upele. Tafia pusi mauya oe maopo mafa amavai. O ma fau wa ole poe mo ikini aele mavai. Eu sei a te fanga o uma fanga ele a po masina. Ka Fatima yongalu macho e mo atu wa mocho I fo ole masina. Lelo fu fa bale ya oe. Wale ma fa ya ke o sa moe. Ta ocho maya ya ito fanga ole po se io fushima ya oe. Se me alaba afaingata o mapuchanga ua mafana. Wa ulu chino ina ile alofamoni aecho e bala. Pangalo una watu ya oe wale agiso upa amoe. Songi tasi matele itu uina wisa olocho ailo ulocho O ma fau ole poi le ma fai lava o mo esse. Be ata oto atu ito fanga ya uno ama oela upele. Tafia fusi mauya oe maopo mafa amavai. O ma fau ole poe mo ikini aele mavai. O ma fau ole poe le mafai lava ona mo esse. Ona mo esse. Be ata oto atu ito fanga ya uno ama oela upele. Ma oela upele. Tafia fusi mauya oe maopo mafa amavai. Mafa amavai. O ma fau ole poe mo ikini aele mavai. O ma fau ole poe mo ikini aele mavai. E fatalo fatu le fatasi mai o le fionga ia matai a fatele. E le ni teimi o le tātou maafutanga mana ala whanga I le nei pō o le ua tūlai mai ua ono minute te ai ni le tūlai iwa. O le whina ngalo matai ana le whai atu fo I olo ua ave le whaka whatanunga al kapeneta o matai e au mai roll it down please Danny. Yeah. Oh, okay. Thank you. E au mai ai saina I lalo. Ai se I ave se whaka whatununga al kapeneta e au mai ngai seila Samoa lai wha au peopea I Europa. Sa o le Suefuaina tuila epa ua male matua. O ova male fitu sulta usanga le matua. Ia.
o tūlanga na o ia whawhitai mō whinangalo e pe ona whaalia mataia. Tu sai fo o le vaenga o e fsoswani mai le tatu por kalame ok tani ora o wa o vaenga nai e mawhai ona o tatu fua ina iai tūlanga o me olo o whapena ona o tatu mai tawina o twist solo i la wari ia. O leanga e ia tuo pata tuo mea uma. E le o sea tua valea foi le tua soifua o lo tatu tapua i mai foi ai. Al me pito sili foi na leanga. Leanga o lo tau te talai foi la tau le tua le tasi. Ia le a tatu te malama le ia o onga tu spa ia. Ia. O tatu mata i tua po o fea fai iai tūlanga e peo na iai to tunga mario e pe e te tau na wha mario tato mawhau o long na winga ina ne i wha pea ane se si wo wha pea tu a mario longa winga ua ngo iai e te tau au na ano pe iai fai mario o ne i avea ma mea e stress up ai i se si ina ne i alu a whaina i tato i ni ngase fo i whawhelo e atu ia mako moango tuti a kako pau Suefuaina Manuia lau sunga ma futa atu nei Silver Day New Zealand malo lava mako whawhtai le tua o le nai Suefuaina Manuia Lion Eagle ka fia ai se fai ai makalelei sorry fai au mea ua serious o koi mga ko kakanga i koi o sore i fai ai makalelei li Lion malo whawhitai e moni lelei pa wale mele na nau i ilo mana te fai ngofia nga singa sua vaita amu fai tamama se miti e se panga or kamara ia ai o le sae fo i olo le se le fia tau sami se fai ai makalelei e whawhitai na whanua parolo se manu tafa ua ova lama le tala pepelo fau pepelo mea leanga po le ale isi mea la sawai e tua o i tau te iloa ai le isi mea ai fo i ua mana na ore PM malanga HRPP e ngusi kupe arolo whaatu ai atu no i whafo le COVID-19 malo whaftai na whanua tu sai o le whinangalu wa me monia o le ova ai atu e le mela ave New Zealand who knows po la wa ku le menga e positive le test le fai momo ala wa ave le mea negative ina ia mai ia le tali negative ia a fa pe o ni tūlanga fa pe na o lo mi ai ia se fa alinga e tātou te maua i se taimi o momoa e tātou te talo ina ia saunga le mūl tātou tunu o malini fa amai tonu ona ia li saila fo ia sai fafo ele mawhai ona tu ina e company sai ai sa tau fiofia ai ele mawhai ona tu ina e malanga atu ilo tātou tunu pe ana wha pe test atu e lātou whai a lātou pe pa ina ia o atu ma lātou i Samoa pe ana wha pe test atu i atu nu sai ai o lo o positive ia suenga e alu tal tonu ngai le mfai na releasing a tunga e company va asai ai na yali
pe ana whapea o lai tupu le mea lea. Ia, ai talo si ia e moni mea o lo talo iai. A tonua ona o se o le urua I test. Nā pi ua wha mata uail tātou tunu o ia vaenga. A wā whape moni sa positive le urua I susuenga. Ai se ala ua toilili wai ele moni. Il susuenga lona lua. Ia. E fuane ai lou fina ngalo ma fau lo loto iai. Ia tūlanga ma winga o mea. Ai o lau le nā te talo. Ia le mana tu te talo sangai nai o tau fina ngalo. Ina io tātu tu atu pea I le tuea tātu talo le tātu atunu. A wā o le mea monia. Ua ova ku marwhaika ua whai o le population o le tātu atunu. Tangata ua mali liu o le nei atunu. I le COVID-19. Ene ai wala lata iai. O lona winga. Wan se maua I lor ka koa kungu pe a whai e moni mei. Ia. E whio lolo ai I nei e wia I nei le o maua se vaccine o ia a o lo tele mea e pui ai. O lo ia ai si tonga fitinga e ono pui ai. Ia e se vanga nā lai ia natural herbs e mawhai ona apa iai o tātou tangata e pui ai. Tai peila ona maia fo I remedies e fautuanga fo I lunga leo penga te whailangi. Ia, ina ia whaamawhana lava le ti ma ia sina sua o le lime, se ti polo. Ia, o e tele a wala whapena e ono pui ai. Wai fōringa mai I le talaanga o le virus. Ia e pe I fefe I le mea vevela. Ina ia tau mawhai sina vai mawhanawhana, ia po se ti fo I ua wha mawhanawhana. Ai tātou tālusia tātou atunu. Ina ia awane I moni ia whawhatala ua mawai. Whawhatai fo ore nā ua o tāo fia whe malanga inga le māo atu motu. O te matua I tōlo pūlo ia tuila manua. Malalato whainga Malolo. Ina ua tāo fia I whe malanga inga ia. Leangai e le peia ia pūlenga le Malolo Amerika Samoa o tātou. O Amerika Samoa ma tele. E wi aina iai fo ina I lape o tai fo I o le atunu I la tō fo I te tainga. Ai pei e tate mātau atua I tala ave mai fo Ia maniu se mauinga. O lo o soalau pule a mea uma mai o lo o ia ile mana maanga I tangata lau tele. E ui ina iai fo nisi mea o lo whaani nefu. But o Samoa e le o mawhai ao no tātou mau atu. O lo ato o toa no lātou whaawinga ina ma follow up ia lātou saunuanga. E le o mawhai o na tino mai le upu lātou te talai o tātou te tai o transparency. E pauare mea o ka loa wa early mai ai se lapta inga le ia o ngor koviki la lea wa se tai ia lātou ia a li liu fo ila ia wa e te tau na ona whaawinga whapea le tikeri doctor o kamalo ala te ia le tunu ia o lana PhD me tau I le ata mai tau pipelo io whai aku fo I po o whea ka ngaka o lo ngā lulu le embassy a Samoa I isi atunu po whea la ko ngā luenga o whai I mea whapea ia awange I sao le corona I Samoa. Ia o tele mai loa wai e fōringa mai o mai saoa ta mai a mai lungo wa asai ai. Ai moni ai te tau au na
ona yese so ta inga tatou ampasa ina tunu ia pe afai o ise ampasa ka ko Italia Lion Eagle mo le tausi la fiesa mo kuila e pa maria le ngoi ua ko ilalo ai le pepelo saka malo io ai tatou te talo mo le tatou tunu ina ia saunga le mu mai poponga e pe ona tatou maua e le ngata o le nei atunu o le lautelenga o atunu o loo no mela telele no mela o tangata ua maliliu ia ma le faitaua fai fo o tangata o loo maua pe o mai le ni te o America nei pe fallinga mai o loo felautoa ia vaenga te tele o whainga malo a Amerika. E pe fallinga mai o loo mana na o le Democratic Party. Le tūra i mai e le plestene leo e whape ua malo le panota ia Joseph Biden. E pe o loo mana na o e toi whaise lockdown na le tunu le nei. Ia ai e leo lango ina tele le e nisi fo i o senator ma nisi fo i o le au whai upu le Republican. E whapea mai ia le maua le Republican i nisi foi. E la tau te le mai loa po le ale mafuanga o le toi whai o seisi lockdown. E peila e fallinga e mātau atu. O lo o lango ina e tangata lau tele le tūlanga lea ina ia awane toi eise lockdown. Awa o lo o tau fia ele sui o le Democratic Party ale nei atunu u ia le tamai ta i o lo tu rai mai ve ma fonga fitalai o le maota i tu tonu le atunu u le nei o lo o ia le na o le fonga fitalai o le atunu u le nei na o ia le na mafu ai fantasia i ma le lango ina le to tele o le au fai upo o le Democratic Party fantasia i ma le society a blestene mua le atunu u le nei o lo ia i tu tonu o le li o lea o lo tau fia le saufa alua le stimulus money a le nei atunu e kasi lavar ke ming fa na fa safu ai le stimulus money le a Amerika nei lai no tu te pena prestene Donald Trump ai le fa le palota ina ia release loyal tupelea ia ai o le fa ku oi vai ma mafa o le elefane al partia kem kalas a manatula ile tel tununga o le to tele o tangata a no mo le stimulus money le fa tasi ma le ko lockdown o le tunu le nei o le a pangatia le tunu le motiva ia ai o le mea o talo ia wa ia isi stete ua o la uto ngai fa tolu ia le lockdown o lo o li mai fo ni time e lockdown ai le nei ai o California le stete ia ai e le fa tu salia fo statu tamai atunu u le atunu le nei e pe yo inge ai ko punga ko ai mele le uma o inei fo e tupunga atu ai mele anga uma o le lalolangi ngai ia tatu on sa ia o sao ai tene hamo o tatu o ile tupao o me pepelo malo mako e fa felo ia tu le ngang fa lo ia tu mulpola sa o mai tawina se tasi o forsanga tu le epa il fono al palmene la solua sa ia fa pe mai ai wala o na vave o na lu esel COVID-19 masaina awa fo o le atu no community ale fa longo le tangata o fai ia le fai unga le malo e pawa tonu lava le na e tau mawhai le pale mia e rana ai le malo Samoa e tasi lava na upu fa longo umu tangata o le isi mea ia saina e moni ai ia nisi foi o fa tala ia o le au tau mawhai e fa lau tele na atu ai pe se i e fōlinga mai o lo o tau mawhai ai, e, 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 e,
na liki mai ele tala le mai tono saina. Le anga e whai te fo sina tangata ilo naola. Ai e na una maua le ofisa o le Palestine malana administration ia le whaalinga. E pi wha le o tele na ngata le sawa o le whai numero le tangata o saina na oti ai i le amatanga lava o le sau itua o le virus. Nei la le temini nei, tātou tele o te whaalongo tua o whape i mai se to tele o saina o maali liu pe la vivea. Ai sea, o nei whai mai le wha amtalanga lea. O la ai e le vai la au sainga. Ia. O tūranga la na e le o ma oti le leio na o na whalau tele le. Ia awai o le isi fo ilala na mea o lo ina ia le Democratic Party. Le ufola e Blessed Trump lana administrations. Sometimes next year, maybe the end of March to April. O le ua maua le ia le vaila au i Amerika nei. Ai pi o lo amu ia le te makalasi. Ia malalato mea le tūlei. Ina ia whaamau nia lo le tofia ina o le lako sui le il Blessed. E uia ina i whaapea ua to telefo tangata Amerika ua ili tata ile malosi o le leo drum. Ai ona o mea o lo tau mawhaile ta malo drum e whaasasa mai Amerika on toi atu i whafo. Ona se i toi lifi lunga lo toi whane alona atunu. Tau manatu i taimi umawai whai ngā taua le atunu nei. Ia, e ku i le atunu, whai mawhate ta inga le taua le imatasi, le taua push matua. E kalepe ia Iran, Iraq. On koe o rea koe whau, aisea, leanga fhoi o lato tai, o tai o Palestine Amerika i nāwa i taimi, o loo whaipaanga ma pisinisi a tunu o tangataia, la o maumea. O tupela ia e watu e Amerika e toi whau aia, ia tunu uia na ola tau sfaia. E koe fhoi mai ale kelo le kupenga i kanga kai o le Malolo nei. O rea lai e tūla i mail Palestine, e leo speles kengi whai kaua. A manatu ia tunu na toi titi a tau ma Amerika i nao na pō. Le ua umang whaalelei ma Amerika. I lalo ta inga Palestine Obama, Donald Trump. Ioi. E ko o lua Palestine o a wai oi i North Korea e tāpena pena i se taua. Mua o Bill Clinton. Ia, so o mai ma Obama. Ngā le o la ka penga le kaua. O le ane mena o ia, ili tupu se mea. Ai na tūra i mai o President Trump. Ma kua ke kele a whiau pua inga ma President o North Korea. Ai o whena tua i aile te telo na whaingau. Na o President Trump lava, le President Amerika, ua tū lau ele ma ua soli o na vai. Lau ele o North Korea. E whina mai ala whapena i mea nā. Ia, ai o le mana o le tamalo o Trump, inga i koe le whilunga ma whaalau le lei i mua Amerika. Le o whaamatu o mai vai ngā tupe na whandai le United Nations, whandai le WHO. Ai sea, o le manatu o le tamalo i le nei atunu. Whai le pā e kua oia ia Mexico ma ingai. Onga ua tele tangata oso pā mai ele fia fo ia mākou leanga na tutongi o mato pasese a palai le lei mākou visa mau ke o mai ai tu sau noa el paki el kem kalasi ma la wanga e whanangolongo mai ia kanga Mexico i kule oso mai kong ngau mai le ma fuala au whaasaina e vale lea i mawhawhau kanga kongia kong ma fasi o tia ile i tangata moni o le atunu nei. A whaina i ma whanau teine la iti talawau.
Ya le pipi ia. Nang fo e pipi ia lisakang. O le matofi nonga nama. E o fo i ngai fai au e ngai. Fai fai kakalo le si fai au le si sango fa longolongo mai e. No fo matalo sia le pleskenge le ilope e on pleskenge. A fai e o. Ia o kale ko fiango foi Amerika. Io e. Leanga e o le paki o ke volu le paki ngi o ke mkarasi. Na faina la utala le fai au na le na faina ta talo i. E sili pe au ngi e ko fai au. Un kile popole se fai au pe fai au kan. A fitu o ya au fai isa u sa nga duenga ya le ma fau fau. Leanga o la unga le fina ngalo moni o le atua. Ai a ola skaki le leia i mea kem kalasi e fai. E lengi mea ka e vi ia le atua. O me vi ia te volo o satani. Ia. Ai o whanongolongo fai le interview o te malo le ta ia le tato tunu i Samoa. E pe o kulanga whanonga langa ki wha ia mai ia le presidente Donald Trump. E wha pe o tau fia uma e drum me sa wha safua sa Suasua i Amerika i le lalolangia. Le langa e le upu foi le ali i lau sunga ngai kai ia kako aku. Teu le lo loto i fale mua. Ona e alu i le i fafu. E le au ngalo ke ma fale i fafu. A le o pu tonu o lo tunu. Ia, o tūlanga na. Danny, can you read what Ohana said? Dan o le Costello. Ia, o le awha pena o na whai o le ua ngalui e Danny va mole Ohana. Ia, o si mai lona alfa fonga o le ala taina atu le pesele neina request mai isi o le au mafuta. Ia na fato a fatino ai le o le pesena e tal sanga i ona. Si mai lona alfa fonga. Our newborn king to see, bam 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 bam. Our finest gift we bring, bam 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 bam. To lay before a king, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. So to honor him, bam bam bam, when we come. I am a poor boy too, bam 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 bam. I have no gift to bring, bam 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 bam. That's gift to give out king, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. Shall I play for you, bam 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 bam, on my drum?
bum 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 bum. The ox and lamb get time, bum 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 bum. I play my drum for them, bum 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 bum. I play my best for them, bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum bum bum. Wind is smile at me, bum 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 bum. Hear my drum. Our finest gift we brings, bum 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 bum, to lay before our king, bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum bum bum. So to honor him, bum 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 bum, when he comes. Ma tātou taimi toi lua se fulu ma leo no minute o na tāno se fulu. Toi iwa tātou minute e to toi o le tātou maafutanga ma le la whanga. E whawhiloa e atu le whatasimai o Vinga Brown sanga polu tele. E whapefo e ona whawhiloa e atu ia Winston Taulangi. Ia, e whapefo ia e tueni ma whalitua ia Ausa Nuu. Training snu o lo fatasi mai Malolo wal Soifua Manuia after tele lava I lo tau mafuta mai me se foi o finangalo e pe ona faalia e fa pe foi ona fa felo e tua I line ne mia ia o tulangana e pe ona whaafeilo e atua le pa I o le atunu e lenga te le fo I o sunga ia file mu tangata ia whaafte tele a vinga Manuia tele ai le weekend le nai tulangi Manuia fo sa pati a utoi melpone la soatai au ai o vainga na e pe ona iai tamatenga fo I te ingo malo le lolangi e me se fo nei malo tele o lo matou no nofo ai I le whanoanoanga o iai o le mea monia o e leo se tala whatu lau tala I business o le nei ai o le tele a whale o loa ai meise ai downtown ua matua I pui o mai plywoods tio ata o la tu whale o loa ona o le tāpena penanga lava po o le ale I unga o whaamsinonga ia tūle iei nei ia le mōlianga fo I drama lana administration and tanane fo I o lana vaenga na tapena ina lana campaign I le tūlanga le toi whaitawino pālota ia e mese fo I whaangasolongo whaamsinonga po le lava le tūlanga e toi o iai o lona winga o se matua I vevesi ai le ali mai le anga o le stete le nei mātou te iai e tā ua whape o le stete ale Demokalasi Democratic Party state I o ua no fauta fo I lana I
fai pisinisi mai company ina ia awani toi tupu le mea lena ali mai le tamalo fo ilea uli lena fasiotia mai leo i Georgia lena sunui fa solo ato ai fale oloa e o ai le nei ai o Long Beach lena uta pena iei wa o le mea monia o le tele a protesta o lo iei le temile nei o supporters al Palestinian nei o Trump ai o lo fifi le mua e au noa ma na o so fa ia tarwai nei e nisi fu o tangata o le kem kalasi o fa ingoi no antivis ai o la toula na atu pi fa vevesi ia le solo file mu le a supporters a Trump ai ele taumatenga a wa pe ia ali mai e tele a me fa le tono al tem kalasi na ngau ia ele pa lo tale nei a fai la suanga le tele e toi le liu mai liali le mea moni e malo a Trump o lona winga o se vevesi tele o le a toi tula i mai le atunu o le nei fa felo e atu ia taito ola i a inga si manu malo Suefua Manuia malo fo ile fa si mai le por kalame o si fongo le tai fau ia pe ia ona o tatou loto tasi ina ia o tatou moli talo sanga i mea o lo tutupu mali ali mai le ami o tonu o tai o lo tula i mai i le tele o vai panoa ese o le lalolina i ao fiai masi o kako atu nuu la titi malamo i e pe se i o tatou i sisifo e whaongaina le upule na o le la titi a o Amerika sa mo i tutuila mamanu o le upule na o la tu te whaongaina o le la mo i ia le anga o lo o uola i le o ngā tutonu o sisifo ma sae i nei o lo o unu mia i le vaenga o tangata ia a tonu o le ua o ngangana atu ai upo e lua o ngangana i e lua e le whaitio ina ala ma fuote ina e seisi ia le nei atunu o le superpower o le lalolangi e mapuna atu nei me le lei ma mea le lei e mapuna atu nei le tamau ainga o le lalolangi o ani mea e mafatua ai Amerika ai furu umai le lalolangi ngā se ngasea umai atunu o le lalolangi le angar ka mau ainga o Amerika i le valu tausanga o le tainga Amerika ai oki uma whaasolo a koa le tamau ainga o le lalolangi o whaamauninga na upu ngā oi e Palestine o Obama 4 triliona ta se lau trillion 100 billions lenga aver container kupe le va alu atu nei le va lalo ka ungu i Netherlands ko aluang e va le Iran e pikil pai e ai Amerika le vene moto e mangi ngi ai ni fol langi ato a fa pe la e fa penal tem kalasi a Amerika nei e ono ya le mangi ngi fo Samoa lango mai ai le ta io el tamalo la ka ia le ku Samoa ele fia ile anga Trump le fa nei o le tau fio na tupe mana so swani na lu fa fo la langi kele ia la milongi ai lama o le United Nation e pulea e ai Mosalemi a o WHO e pulea ai kominisi ele ni malo ni atunu kelsiano le la utam fai Trump to e mai tonu tupe Amerika ia na fa ia ale pe ele fia ia ta io isi malo e o fiai ma ka mai malo le o Samoa e fatalo fatia ele naite ele antine tia ia le tonu ai ma wa mai tatu talo fatasi mos file mo le langi ia tatu mo fatasi file mo le tua ele ngate ta io malo a o tangata lau telefoni ia fa tele ele antine e tu sai o lo finangalo matongo fie
Tine Ray Brown talo falama tine Malolo Suefua Manuia le ngatelea o le whenangalo mako moangu titia paua le mea kako whaia lau sunga master tātou usu lo le pese fo le asu le veta kurene e sili le moe fia ai nai lo le moe ai tālafu Danny, that's a request, that's a final one. The last comment. Yeah. Okay. Ia la tam fai fa umatua tātou a o le ua wala nata il tātou taimi tātou te tau mawai. Ai, ia ai usi mai whafonga ia mo le pesele nei na tarsanga ina fo inisi o le tātou mawhtanga. Now I got to show you how the West Coast rocks. Bounce, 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 bounce. Now I got to show you how the West Coast rocks. Bounce, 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 bounce. Now I got to show you. Bounce, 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 bounce. Now I got to show you how the West Coast rocks. Looking back when I was a young boy, I thought I knew it all. The moment I laid my eyes on you, I became a man. It was a moment, you know, I was so recorded with you, Johnny could sing our favorite song. Under the bubble, till the end, we all be singing. Everyone singing, we were there. Happy days of you and the gang. I was still dreaming. I don't know the world. Back then we were ruling the world. With no time for sleeping. I know happy days will never run dry. Just as long as you're with me. And we can go on ruling the world. Happy days ever ending. Oh yeah. Happy days together. I'm rather stronger now. Even though faces keep changing, we got each other. Happy days with you and the gang. I was still dreaming. Back when we were ruling the world, with no time for sleeping. Happy days will never run dry, just as long as you're with me. And we can go on ruling the world. Happy days ever ending. Ooh yeah, ooh yeah. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back, back, back. All you suckers, suckers. So put something in there. Put it in there. Yeah, yeah, yeah. When you do it for it gets me alive and you get better all the time. Oh, I'm so glad we're still together. Every time I think of you, I smile. Happy days with you every day. I was still dreaming. Back when we were ruling the world, with no time for sleeping. Bounce, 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 bounce. Watu ona ua mave fo le taimi tātou te tau mawai ai ia e ona nei mōtu sia whaafose ia ua a watu aina o se vaenga o tātou pesenga i pe ona tārsanga ina ai usi mailan whaafonga ia o leisi nea tātou pese mole mana ai whaaftai tele ai le uso ia rei talu mi tai tu sai o le mafuta mai
ia vane le whaafonga le atunu ia na tau mwhai e whaafsota i atu lau sunga rei te le lope o toi whaonga i nā lau numela le nei o te sefea ia ala o toi tau mwhai atu iai e isim tā upo e fia whailoa e atu i lau sunga ia ma le ngang whaalualu Nico, ia ele manatu ia ua lava ia le lau tilo mai falling o le pusi ia one pe e whaaleo maalo rosi leila au whai pese a le pusi ia ai ona o ia isia tātou pese mole mana o muri mai ia o le tūlanga le nā ua whaapupu o koi whapenga si o le pusi vane le whaafonga le tunu o leu tūlai mai le tātou taimi tos 4 minute tāre se folu ia ua pasi mamao raka kokai me o leu 5 minute o vai e lena le ala i manua talo falava Malolo Suefuaina Manuia mako le pese le nena e talsaina suli vete kurene le tamasana sima le whaafonga Sia utalio leo te koke Sidi si mea manu e o ai o ulele Awala masi mea e ai masi a ufana Wea tofu male na e Na ino le pera nua I mai o mea e ni kuma ona pe O wale na lama Kaponio le pono le po Ai no le atu vale a e whana whanau Mato Reita isi o la mativa E vai mo pie la lau maasoa A whai le ai o se misio le atua Na te maa atoa Usoyo na ia umamau Ia katano mana oi mea ua e maua Sori a le te o la paangu Sotu sa tuku ai no kononga E ai se aonga e te le ai ka a tau na imisa o lua matuna E lele na mata atu ina no ai paa e ai na i se aso Ana tua le paata oto I le tamai titi e mativa ai poto
Silia tuia ila tuputoya ina ebatea toele fa'alogo. Aua ele ikapea lete mawa ime maua isona ono. Na o mai na malei buka e fusoto mama gomoro. Lelele moe pia ai, dai lole moe ai jala. Tupu ai lolo pole male atu male no po ai male fatu. Manuia mai le alipina osina ta vale lava masi male motu. Taua lunga no ai le tani o Yesu mato ama ile lotu. Usoyo na yo ma pau kama ia katalo mana o mea ua emo. Soria e te ona pa tu setu ai no kopolo. Ese a tele ai auka ai taua kimi so ua matina. Ele na mata tu ina lo ai pa ai no isera so. Ya, e runa tumaku whaamariina fo i whinangalo i whaafonga mai. Ia e teinane fo i o selangona fo i le nā i le tātou au whaafonga. Ia i lo tofi tā whaafonga mai le nipo tau tua o le siufonga le tai o fau. E alainan porkalame o le saafia le Fai'oa. Whaamalulua tu fo i o tātou le tangwhia se vaenga o le tātou porkalame o le Fai'oa. Ia ona o le tātou malo fo i tusa ona whaatali noina i le nei afiafi. Ia mawaenga e pe ona ia i fo i porkalame Suefuaina. Ia ai tutongo pe malama e mai le tua lao. Ia i whaatino ai a fuafuanga ai mo le nei po. Ia le titi le ngang whaafitai. Ona o le paia o lautou fita whaafonga ma lautou fita tāpua i mai Samoa. E tusai o le tautuaina o lautou paia ma lautou malu. Whaafitai lautou whaeloa i mai. Whaafitai au tō saunuanga whaatalofa ma Manuia mai. Ia au tō taimi ua o tātou mafuta ai. Le asa se whaiva ma se mau. Whaamalu lua tuai fōi i lautou fita whaafonga. Ia pe a whai fōi o wale taula ulu lautou whaafonga anga i se vaivainga o lautou au auna. Ai ele manatu ia o tūlanga e peo na o tātou talatala noa ia i le nipo. Ia o tātou moe mitinga lava mo tātou sa awhiawhinga. Ina ia awani whaoa le pule o tātou tangata i o tātou lava tofi na whaoa i mai le atua. Tātou te pale ma o tātou sapi te wina le lei. Ia ina ia whaavavau ma au ngā tupulanga. Ia o tō maupea i o tō ao ma o mātou lima. Ai leanga ia le whaoa whaamarosia ma toi fo ia ili tātou tunu i ni pūlenga sa wā tātou te le toi fia o iai. O mauna o tātou pasi mai a vaenga i le soifua polonga ma le ola kolone o lo tātou tunu i pūlenga sa wā mai nisi a tunu e peo na iai ana mua. Ai o le nei pō ma le tātou mafutanga. Ia whaamalulua tu fo. Pea whai o le asau tō whaafonga anga le tau i se tāpinanga lautou au auna. Ai mātou te talo pe le tua ina i au tō maua se anganga whakerisiano e mangalo aiso mātou le ato toa. Mai al nei porkalame, ia, oli mai, ale sunga ia Funefeai ia Samuelu, whangalilo, tua vao matawheo, ia e whaawawina pea le tautua Funefeai pea le nei au nanga o le siufonga o le tai o whau mō loutou pa ia maloutou malu Samoa. Ia o le nei pō, ia o autou o ona nei o sunga ia Dani e pakati le tātou IT, ia ma au nei o Suefuaina, ia ma te whaatofa soifua atu Samoa i loutou pa ia. Soifua ia mai Manuia le pō.
Malolo,
Mato